Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara ko sa bau vakavakarau tu li ki na dua tale na bula ka tarava mai, ratou lagata tiko vei keda. O ratou na matasere mai Matasaolevu, na Kasaleka mai Kadavu, na Southern Swingers, ena veiliutaki maqosa nei Ben Balewai, sere makawa sara vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, eda mai rogoca tale tiko ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni siga Vakaraubuka, na ika15 ni siga ni vula o Sepiteba, 2023. Ia, da vakavinavinaka tiko ni rawa ni da bula, da rawa ni yaco tale ga mai ena vatavata vinaka oqo vei keda eda sa veisemati rawa tiko ena nodatou live ni Facebook page ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Thank God it's Friday. Dau levu sara na ka e dau vakayacori ena siga vinaka nikua. Ni sa kila vinaka tiko ga oqori na ka e dau vakayacori kina, melo na soqo, na saumi yaqona, na tatavu, sotava na wai ni sabutu, qai waraki tu na qito levu. Sa da vakavinavinaka ni da sa rogoca oti tale ga na kena kacivaki na noda matatimi, na ucu yani rara mai Lyon, ena vuku ni nodrau sota vata kei na matatimi ni Australia. Rau sa dui kacivaka ruarua na nodrau timi. Kedatou me tou sa na kailavaka ga na nodatou timi. Levu sa sega rawa tu ga ni waraka me totolo mai na mataka ni siga oya me da na sara qito kina. Au sa vakaraitaka tiko sa vaka tu ga na nodatou fainala oya. Ia, na veikidavaki vei kemuni na duavata tiko mai na noda vanua lomani o Viti ena veivalikuro taucoko sara, vakayacori tiko kina na katalau ena gauna oqo. Au a qai qiri tiko i vale, au taroga, na cava volata? Kaya mai, ia, keirau sa qai uniti toka vata kei nomudrau, okay. Ia, ena vica ga na miniti sa oti. Vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, na veivuvale vakaturaga. Au kila ni dau siga Vakarauwai dau qai vakayacori tu ya, da katalau bera tu. Talevu na soqo dau vakayacori tu ena bogi. So era dau vinakata mada ga mera sleep in tu, e? Vaka ni lelevu era sega ni dau cakacaka tu na siga Vakarauwai. A dau kaya tiko ga, tamai Ju, tou sa gole na makete. E via awa, so e tale mada vei dua na aua, davo tale mada vakalailai. Vu ni nona davo tiko ya, baleta ni sa waibi ga rau sota na bogi. A raica, dua na ikoba e sotava na bogi mai vei iratou tavalena. Ko vakavuna tiko ni drau a macawa sa, ni drau a sau vakamataka na makete. Raica na mataka nikua, sa viavia complain vakalailai na turaga qori. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veika taucoko sara na vakayacori tiko ena siga vinaka nikua, na cokacokanaki, vakatalega kina na veitalatala beka, isa, na veitalatala. So era veikidavaki, era cadra yani na noda vanua lomani Viti, na veivuvale vakaturaga. So era gole yani e vanua tani, niu cavuta na vakasama oya. Ena bogi au a tala tiko dua na tavalequ e gole ga mai Igiladi, mai Levu vakalailai, sa lako sara yani e Viti. Au qai gole na airport, au sotava e levu sara na wekaqu, vakatalega kina o ira era noda vasu sara lako tiko yani Viti, au vaqo, dau! Sa vaka tu na cava na laini ni me ra lai check in na Fiji Airways, e? Ia, au vakavinavinaka ni sa vakaraitaki tale mai, sa kele vinaka tale yani e Viti na waqavuka oya, veikau yani na bogi, dua na flight oya, oso vakavinaka. Eda vakavinavinaka tiko na veitosoyaki tu e vakayacori tu ena vuravura oqo. So e veikidavaki, so e veitalaci tiko na gauna oqo, eda dau raica ga na volamata. Ia sega e draki ni bula cava eda donumaka tiko na gauna oqo, da vakavinavinaka tiko vua na Turaga vei keda na vo ni bula, ni da bula tiko ena gauna oqo, duidui na itavi da vakayacora. Da rawa mada ga vei kedatou na vuvale ni Radio Bula Duavata me da mai sota ena bula vinaka kei na vakamarau. Siga cokonaki tiko mai noda vanua, siga Vakaraubuka vei keitou. Vanua cava vakarorogo tiko mai kina, kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau, ena noda gauna vata na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tiko yani vei Malala Gavesi, qo dua na marama sa vakavoleka sara niu cavuta vua, koya na Miss Duavata, Radio Bula Duavata, e. Dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, dou vakavinavinaka tu mai, mai Australia. Bula vinaka Malala Gavesi, kei kemudou taucoko sara na veiwekani mai Australia, o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Keitou sota vata kei rua na backpackers, rau lako sara mai Cairns, oya mai Australia sara i cake. Sa cavu, rau tukuna rau wavoki tiko qo i Mereke. E ya na vanua da sa dui tu kina, e. So e tu i Australia, so mai Australia era gade mai. Bula vei Malala Gavesi, vakatalega kina na Waqa Egi Joy, kei na nomuni vuvale vinaka mai Viti, kila ni o ni sa dau vakanananu sara tiko vakalevu na marama ni Nadi oqo, vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi mai Santa Rosa ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tale ga vei Mister Manu Levu, ni bula vinaka turaga Nai. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua ena vanua beka o ni qaravi tavi toka kina. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na matavuvale rabailevu na Manu Levu mai noda vanua. Vakatalega kina ena vanua levu oqo, Mereke. Tiko na vuku ni vakasama na matavuvale rabailevu na Manu Levu. Au na vakabula tiko vei dua na tavalequ, dua vei iratou na Manu Levu oqo, vakawatina tiko dua na ganequ, Unaisi Nawalowalo, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau. Kila na isema ni nodatou vuvale beka ya ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka vei dua na tuakaqu oqo, Samisoni Waqavatu Lewavuna, keirau sa qai mai sota kei Teri na bogi na airport. Dua na ka na nona marau ni keirau sota mai dua sara tu ni rau tia vata tu. Ena, au kila ni sa tiko qori na volamata sara ni o saitaka tale ga mai, Mister Waqavatu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, totoka na gunu ti roti vakalolo vakayacori toka qori mai na Carlos Street mai Kinoya ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Miss Nanova na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Kei na sasataki vakayacori tiko qori mai na Turk Street. Karua, Suliasi Vunibola, malo, malo, sa tu ai. Vinaka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai kei kemuni taucoko sara. Na lewe ni vuvale ni Radio Bula Duavata, na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua, da namaka tiko dua na porokaramu, oya mai na Veiloganiu, dau veiqaravi tiko yani kina marama naita, marama Kauvesi Vosailagi, eda na qai waraka toka na itukutuku era na basika mai ena siga vinaka nikua. Ia kevaka sega, sa da na veitalanoa tiko ga yani along that line ena iulutaga. Au tukuni tale ga vei au ni meu namaka tiko ena dua na vulagi ena basika tiko mai ena siga vinaka nikua. Da na qai waraka toka ga. Ia, na sega ni tarova oya na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko ira na sponsors taucoko era sa gole tiko mai me ra mai tokona tiko na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua, na veikabani levu, na Lincoln Heritage Life Insurance, vakatalega kina o ratou na kabani vinaka na Maoli Mart. Vakanuinui vinaka tu yani kina na matavuvale vinaka kei na sitoa vinaka mai Santa Rosa oya. Sega ni guilecavi tale ga kina na Divine Group of Companies, wili tiko kina na Orange Lounge. Vei kemudou na liga ni veiqaravi dau veiqaravi toka kina ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina na JJ's Food Shack mai Santa Rosa tale ga. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni nomudou veiqaravi vinaka. Ka vakatalega kina ena veikabani me vaka na Connect Fiji Care. Sega ni guilecavi talega kina na San Bruno Kava Bar. Vakatalega kina vei ira taucoko sara na sa dau veitokoni tiko mai ena nodatou veiwase ni gauna taucoko sara ena Radio Bula Duavata. O au Peceli Nanoba, nomuni dauniveiqaravi. Vaka au sa vakaraitaka, noda veitokani qai dau cava tu ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tiko vei dua na tavalequ, Lua Lesuma, malo bula, mo bula. Vakatalega kina vei Silivia Nafe mai Australia. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara luvei Viti mai Australia. Vakatalega kina vei Alumita Ravono ena yakavi vinaka nikua kei na nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni digitaka tiko na wase ni gauna oqo me mai nomuni tokani tu ena vuku ni veitavi duidui eso ni vakayacora tiko. Me nomuni tokani na Radio Bula Duavata, sa vakavinavinaka tiko yani kina vakalevu vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Irene Niumaia, bula vinaka. Okay, tou sa tekivu yani. Meke na iri, meke na iri. Lana Waqaliva, mo bula. Iko marautaka li na soqo ena bogi, e sega sara ni ca vei au na nomu lako qori. Me kau vei koya na dau cakamama, me laki veisautaka. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. E vaka e vei na noqu mama, e votivoti e ligamu. Au dau cibitaka ni ko dara, me ra raica ko ira na tamata. So na gauna ni galili, e vinaka cake. Ia na cava ga ko biuta tu kina na noqu mama e vale. E vaka e vei na noqu mama, o daramaka tiko oqori. Ni a rauti iko vinaka ena nomu a volia domoni. Me kau vei koya na dau cakamama, me laki veisautaka. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. E vakaevei na noqu mama, Ilaisa Vulakoro, vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 3 ena 26 na miniti, qo na Radio Bula Duavata e San Francisco. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? O sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia o sega ni kila na cava meu cakava. Au leqa, leqataka tale ga ni o sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece oqori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa waca dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Totoka, takoba na kena idabedabe. Vakaciri galala, savasava, ka qai wai donu na yaqona ena San Bruno Kava Bar. Na cava? Tukuna tale mai. Na San Bruno Kava Bar. Ni gole mai ni mai tovolea mada na igadigadi ka levu sara Era sa mai vakadinadinataka ka taleitaka na maqosa kei na vakasakiti ni veiqaravi. Toka sara ga na lomadonu ni taoni o San Bruno. Volekata na San Bruno BART Station kei na rara ni waqavuka levu na San Francisco International Airport. Vanua vinaka tale ga ni veiwaraki, ke dou mai veitalatala vei iratou na gole i Viti, se dou mai veitavaki vei iratou na se qai gole mai ki Mereke. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dola ena veisiga mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi levu. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357. Ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sa veimama donu vei keda na 3 na kaloko. Bula vinaka tinai TJ mai Glendale, mai LA. Sa keirau qai mai sota tale vata kei Bulou Tavale. Na yakavi au qai raica tale tiko dua na itaba sa tu tale tu mai Viti. Na tavale daru sa vaka e toso tu o Selekomu, e. Ia sa vakanuinui vinaka tale tu ga na igolegole. Au sa yaco bula yani kina i Viti, tavale Meri Sedi. Au sa vakanuinui vinaka tu yani kei tinai TJ vei kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei Di Sa Moso Waqanibua. Marama mataqali, vinaka sara vakalevu na veitokani, vaka tale ga kina vei Latilata na Waqaliva, nanumi tale ga kina noqu vasu, sa dina, vaka tale ga kina vei D Lady D, ena yakavi vinaka nikua, naita Isaac Manulevu, Lua Lesuma, Emi Sauleca, mo bula vinaka naita. Gunu ti sisi, keirau ga kei na Health Inspector Josh, Mrs Vatu, na Malata Primary School, mo bula. Vakanuinui vinaka Emi Sauleca na yakavi vinaka nikua. Sir Kingsland mai Peritania, sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni yadra bogi, baci vakayacori tu qori na bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Malala Gavesi, sega ni guilecavi tale ga kina vei Qaqa Nakabea Violet Ioana. Era na yadra Miss Nakabea, nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua mada na ka malumu vei keda. Qo na italanoa ni vola siga mai vei iratou na Delaisea. Welei. Vakanuinui vinaka tale ga vei Piki Noya, Drop Ki Noya. Terry, vinaka na sema tiko mai, loloma vakabibi vei nomu nana. Na Wailevu Rugby Club, dou sa bula vinaka. Tevita Qarau mai Maryland. Bula vinaka noqu weka. Io, sa dina sara, HMS, No Comeback, Usubau, dou bula maleka. Na italanoa ni bitu ka voro ya mai vei Laisa Vulakoro, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, 20 na miniti me 4 na kaloko. Tiko na vuku ni vakasama ya ni rogoca, dua tale ga na kena bolei na bilo ni Farebrother mai Lawaqa ena yakavi vinaka nikua. Oya na nona gole tiko yani na timi ni yasana vakaturaga o Naitasiri me saga me lai kovea tani mai na bilo vei iratou na nodratou turaga naita, na matatimi ni Nadroga. Au vakaraica toka na nodratou tereni toka na matatimi e rua. Ratou keba vata tiko na matatimi ni Naitasiri mai Navuso, vaka tale ga kina na matatimi ni Nadroga. Ena kavetanitaka nikua, na dua na turaga huka tale ga e Northern Tour na matatimi ni Viti. Lako tale ga mai na police setup, sa dua na stalwart ni matatimi ni Nadroga, o Navuma, e. Dua na live wire huka. Da sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qito ya ena yakavi vinaka nikua. Ia, na qito levu eda vakananamata tiko kina, oya na noda matatimi ni Viti kei na matatimi ni Australia. Rau sa dui kacivaka na nodrau matatimi mai vei Eddie Jones, na coach, vata kei na nona apprentice, ka vakatoka tu ga o Simon Raiwalui, me vaka ni qito ena nona ruku ni vakatulewa na gauna se toka kina mai Saracens. Kena ibalebale, na rua na vakasama ya. E dua sa liutaka tiko na matatimi ni Viti, vaka tale ga kina na matatimi ni Australia. Rau na qito tiko mai na Stade Geoffroy Guichard, mai Saint-Étienne, Lyon, ena mataka ni Siga Tabu sara ga oqo, siga Moniti, Siga Tabu vei kedatou e Merika. Ia, na matatimi sa biuta vata, tou na tekivu na matatimi ni Australia. Vica toka na kena veisau. Rau na prop, Angus Bell vata kei James Slipper. James Slipper sa mai veisosomitaki vua na Tongan Thor. Da rogoca ni mavoa tiko na turaga o ya, Taniela Tupou. Koya sa mai qito tiko kina na ikava ni nona World Cup o James Slipper, ena itutu ni loosehead prop. Toka na itutu ni huka, David Porecki, rau na lock o Nick Frost, kei na kavetani dina ga ni tukuni ni a mavoa, ia na liutaka na matatimi ni Wallabies, oya Will Skelton. Ratou na flankers, na blindside flanker, Tom Hooper, naba 7 Fraser McReight, kei na naba 8, qo na cauravou mai vei keitou mai Galotavuki mai Kadavu, Rob Valetini. Ena itutu ni halfback, Nick White, na naba 10 se na fly half, Carter Gordon, rau toka ena itutu ni wing, na blindside wing, mai na vanua vakaturaga, na Bukebuke, Marika Koroibete. Ka toka na naba 14, cauravou tale ga, mai na noda vanua lomani Viti, Mark Waqanitawase. Rau toka na itutu ni centres, dua tale ga na cauravou ni noda vanua lomani Viti, e sa na cauravou oqo, cauravou ni Vuda, Samuela Kerevi, vaka tale ga kina naba 13, Jordan Petaia. Kevaka o na raica na back three ni vosota. O ratou na back line ni Australia. Sa tolu sara tu ga na cauravou iTaukei. O ratou qito toka kina. Naba 15 se na fullback, o Ben Donaldson. O ratou na veisosomitaki, 16, Jordan Uelese. Naba 17, Blake Sharp. Vaka tale ga kina naba 18, Zane Lonergan. Naba 19, Richard Arnold. Naba 20, Robert Leota. Dua tale na cauravou iTaukei qo. 21, Isaac Fines-Leleiwasa. 22, Lalakai Foketi. Dua tale, naba 23, former Melbourne Storm player, NRL champion, and Wallaby now, Suliasi Vunivalu. Ena 23, ena matatimi ni Australia. Ia, ni da raica na noda matatimi, sa mai kacivaka na noda dauniveivakatavulici, e ono na veisau, mai na kena ka sota kei na matatimi ni Welesi, dua ya na naba 7, sa mai tekivu kina Levani Botia. Sa tosoi na turaga na kai noqu Albert Tuisue, sa na lai tekivu toka mai ena itutu ni veisosomitaki. Sa gole tale ga mai o Simione Kuruvoli, mai tekivu na halfback, sosomitaki Frank Lomani, sa relegate-taki ena bench. Dua na positional change, o Semi Radradra sa gole ena itutu ni left wing, kei vabale na nodra itutu na macawa sa oti sa gole mai, me sa mai tawana o Joshua Tuisova ena itutu ni naba 12, kena ibalebale sa noda kavetani, dei toka ena itutu ni naba 13. Jiuta Wainiqolo sa tekivu ena right wing, ka o Selesitino Ravutaumada sa mai veisosomitaki vei koya, Vilimoni Botitu sa na mai veisosomitaki ena bench, e. Ka se dei tiko noda itutu ni fly half, Teddy Tella, nuidei tiko Simon ni rawa ni deliver-taka the goods that we need ena sota oqo, ka the rest of line up remains the same. Rau prop, Eroni Mawi vata kei Luke Tagi. Toka na itutu ni huka, Sam Matavesi. Naba 4 kei na naba 5 rau na loka, rau na duruvesi ni nodatou matatimi, Isona Silasila kei Teheiwaru Cirikidaveta. Ena flankers, Lekima Tagitagivalu, sa gole mai na itutu ni naba 6, naba 7 Levani Botia, naba 8 Viliame Mata. Na halves combination, Simeone Kuruvalu kei Teddy Tella, rau wings Semi Radradra kei Jiuta Wainiqolo, rau toka na itutu ni centers, Josua Tuisova kei noda kapitani Wise Nayacalevu. Ratou na itutu, Ilaisa Drosese, vakadeitaki koya na wekaqu mai Nadroga qo, ena itutu ni fullback. Ratou na veisosomitaki, Tevita Ikanivere, Peni Ravai, Mesaki Doge, Temo Mayanavanua, Albert Tuisue, Frank Lomani, Vilimoni Botitu kei Vinaya Habosi. Ya na noda matatimi. Au vakabauta na vu ni yaloqu sa dua na power pack squad sara ga qo. Au lai vakasama cake, vakasama sobu, i vei mada na timi vinaka. Au qai raica ni name tag na timi qo, lelevu vei keda sa vaiotaka sara ga ena nodra raica na kena itosotoso ena veigauna sa oti me yacova mai na yakavi vinaka nikua. Au vakabauta sa koya, da kaila vakavavinaka, da masulaka noda matatimi, me vaka vakaraitaka tiko murimuri valu, ka vakatarogi tiko mai na Viti FM studios mai Suva. O keda, meda sa kaila vakavinaka sara ga na noda timi, da dau encourage-taki ira vakalevu. Vakaraitaka tale ga o Rupeni Caucaunibuca, dua na noda wing kilai ena noda vuravura, nona vosa tiko ni veivakayaloqaqataki vei ira cauravou, meda laveti ira na noda cauravou ena itagede ga, da kua ni vosataki ira, da sa vosavosa ca tu, ra da dusia vakavinaka na nodra leqa ena social media. Ia, meda veilaveti sara ga, vakabauta ni sa vakaraitaka tiko. Ya na noda matatimi, au vakabauta sa koya sara beka ga ya na matatimi me sa na qai vakayacora e dua na veivakurabuitaki levu ena World Rugby ena Siga Tabu sara ga da vakanamata tiko yani kina oqo. Ena Radio Bula Duavata, Go Fiji Go, vo e 13 na miniti me 4 na kaloko. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitigi. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco me kauti keda vata mai. Sa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? O sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia o sega ni kila na cava meu cakava. O lewe maleqataka tale ga ni o sega tu ni kila na kisi cava o na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece qori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. Ka dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau, e dua vei ira na digitaki o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na porokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, mai na maqamaqa loma ni tebara oya, na mata ilawalawa totoka na Drekena Serenaders vei keda. A cava beka meu marau kina? Ia, levu na vuna eda dau marau kina, e vakatataro tiko ya baleta ni rarawa tu, e. Vo vei keda e 2 na miniti me 4 na kaloko. Okay. Da tu ga qo ena vuku ni vakasama ni noda veivakatakitaki tu. Da rogoca na irogo, na politiki, na qito, na ka vaqo. Okay. So na gauna, na levu ni noda vakasamataka na soqo, na veika taucoko sa, na melo, na ka taucoko sa yaco tu qo i vuravura. Sa vaka da dau lai guilecavi keda tiko vakataki keda. Ni vakasamataka mada na ka au tukuna qo. E levu na gauna, au vakadua tale meu tukuna vei kemuni. E levu na gauna, keda sa, we are so carried away with things around us. E sega ni ca, e sega ni ca na caka soqo, na ka ni lotu, na ka taucoko. So na gauna vaka sa o vakacakava tiko ga, dabe mada qai vakasamataka na ka au tukuna qo. Sa vaka o guilecava tale, mo dau, mo raici keda mada ga i liu, e? Kila, vaqo, au sa, na levu na gauna au sa cakacaka tiko ga qo i Amerika. Sa kau tiko ga i sana qo, sa dau qo, bili ke, bili ka. Au mada sa dau talanoataki vakalevu. Vaka o sa guilecavi iko tiko vakataki iko. Vaka mada ga qo, so mada na gauna, ei, sa vaka e ka levu mai na uluqu, mo sa lai kauti mada, e? Na levu nomu vatu vaqo. Se, ai, au sa vaka au vakauta tiko ga na sau ni kedratou vakasigalevu, au mada ga vaka meu kana ka tiko ga qo i vale, gunu tiko madrai tiko ga, e. Vaka meu lako mada dua na restaurant. Na ya, e. Sa dua na ka na ka sa caka tu qo, e. O sa qai lai vaka o lai vakalomalomani iko tale tu. Io, na ilavo. Na nomu ilavo. E ya na vuna au tukuna tiko yani kina. E levu mada ga vei keda sa vaka sa sega ni lai lako mada ga i valenibula me lai check-taki, e. E sa lai kauwai sara tiko na, ei, dou lako i valenibula. O la mada ga vosavosa tiko yani, e sega mada ga ni lai valenibula. Ei, qori mo sasagataka mo tereni. Ko vosavosa tiko yani, a sega ni lai tereni. Kila? Qori, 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 qori. Lai check-taki mada i valenibula, sa solia na ilavo. O tolotolo mada ga. E vosa tiko ga, sega ni cakava dua na ka. Kau vakaraitaka tiko, levu na gauna, ke sa kauwai na imatau, o da sa guilecavi keda. Dua na italanoa au rogoca. Tukuna mai vei noqu nau na yakavi vinaka nikua, dua na noqu nei, e tiko voli mai Viti. Qase sara vei noqu nau. Gade ga ni vale. Tukuna sara tiko o koya, ei, kedrau mani talanoa tu vata kei Tupe, io. Tukuna tu mada yani vua, ke rawa ni lai veilaveti tu so na italanoa au na tukuna tiko yani qo. E vaka yani qo na vei koya, ei, sa vaka o bulabula vinaka. Tukuna o koya, e Vini, e dua na ka au sa cakava tiko qo. Na cava? Au na veimataka lailai taucoko. So beka vei kemuni e sa na cakava tiko. Ni qai tukuna mada mai. O yau sa dau veimataka lailai ga au yadra e dua na lita na wai. Au bita, au vakamirika i loma e dua na tablespoon na baking soda. Au vaka sara qo, ai! Na cava sa caka tu qo? Au sa qai rogoca vakadua. Koya au vinakata meu wasea yani kina vei kemuni. Au kila so beka sa dau vakayacora tiko ena gauna oqo. Au sa qai mai lako mai, au sa qai mai kila na noda dau vakasama tu ga, au kila na computer ni sauma vei keda na veika taucoko oqo. Au sa qai vaqo, oi, kevaka, na kena term vakavalagi, the benefit of drinking water with a tablespoon of baking soda. Kevaka o dau vakila tiko na ketemuni, e, na heartburn. Keda kila vinaka na heartburn, sa vaka e katakata mai, heartburn, indigestion, e? Saga mada ya mo gunuva. Kevaka o sa dau vakila tu ga ni sa vaka e mulo tu ga na ketemu, sa sega ni o vakila mai dua na vakacegu. Vale o lako va, o lai valailai. Kila sega ni mani lako vinaka sara nomu stool, e? Au sa, okay. Au na lako sara qo na lai tukuna, rau nanuma beka dou na lasutaki rau. Qo na ka au sa qai vakamuria. E tukuni vaqo, drinking baking soda with water reacts with the acid. Keda kila, hydrochloric acid e tu ina keteda, e. It reacts with it in your stomach and turns it into water. Raica, raica. Na acid ko tu i loma qo, ni o gunuva yani ya, e react vata, qai convert taka tale ki na wai. Salt, masima, gadreva na yagoda, vata kei na carbon dioxide. Due to its alkaline properties, baking soda can help soothe the symptoms of nausea and indigestion. ka qai neutralizes your pH level. O na ka qai lai tukuna vaqo na marama qo, ni ko sa vakila sara ga na bula vinaka ke ni dau gunuva qo na veimataka lailai. Tovolea mada, au raica qo ni sa vola mai o D Lady D, ni donu na vakasama o tukuna tiko yani ya. Mada vakavure vakasama tiko, e. Kevaka o sa ka yadra ga na mataka lailai se, dua na ka sa leqa tiko vei na ketequ. De ratou sa levu tiko kina na acid, na veika tale da vakania yani. Kevaka mo vinakata mo neutralize taka vakalailai, io, kua ni vakalevu sara. Dua na lita na wai, qai biuta i loma dua na tablespoon na baking soda. Tovolea mada. Baleta e vakamacalataka na marama qo, tukuni vaqo ni koya sa bau vakila sara ga na kena vinaka ena gauna oqo, e. Au sa vaga qo, oi, ke mabale. Ni dau raica ga na baking soda, levu sara na ka e dau vakayagataki kina, e. Io, tovolea mada ya, kevaka o dau vakila ni vaka dau mula na ketemuni, vakila na kena katakata se na heartburn, vakila na o vinakata me qaqi vinaka na kemuni kakana, e. O koya na lako vinaka sara ga na nomuni gacagaca se na keteda, na noda gacagaca i loma ena gauna oqo, e. E dua na itukutuku ga vei keda, kevaka o vinakata, io, vakamuria mada vakamalua ya ena yakavi vinaka nikua. E dua na itukutuku ga, oi vo a dua noqu nei, a talanoa tiko vei noqu nana tukuna. Kevaka vei kemuni o ni sa dau vakila tiko ni sa vaka dau veileqa na ketemuni na veiveigauna. Ia, koya sigi ka sara mo sa gunuva me vakarau ni vakalutu yago se yago, koya vukea wale ga, koya au tukuna tiko ya. Me turn taka mai na acid era tu qori e ketemuni, vukica me wai, vata kei na veika tale eso au sa vakamacalataka yani oya. E dua ga na itukutuku lekaleka vei keda, eda veinanumi tu ga kina. Dua sa vola mai qo, ko ni coka na siga. E dina, o gunuva oti ga qai o taubale ena veimataka. Au sa qai bau rogoca vakadua, au dau nanuma ga de baking soda, other forms, e. Vaka e lelevu e tukuni qo, ko e vakayagataki me rawa ni vakavulavulataka na batida, vakatalega kina na ka ni savasava, e. Kevaka sa lai vaya, kitchen cleaner, rawa ni vakayagataki tale ga me kauta laivi na iboi ni benu. Qo na ka taucoko e rawa ni carpet stain remover. Ke bale ko e ka kaukauwa toka na baking soda, e. O dau raica mada ga na tavioka, e. So dau biuta tani kina na veika vaya, e. O tukuni tale ga ni rawa ni vakayagataki vei na bathroom cleaner, multi-purpose. Io, ya so ga na ka e, so tale na ikuri ni ka era vakayacora baking soda. E vei keda mada ga na tamata tabu saka yani, kevaka o vakila tiko na keteda, indigestion, heartburn, kei na ka taucoko vaya. Tovolea mada, yadra mada ni mataka, so sa ra vakajinijinitaka tiko mai qo na Radio Bula Duavata. Dua na lita na wai, dua ga na sevuni ni ti na baking soda, wakia vakavinaka, gunuva. Tukuna o koya, oti ga, taubale sara. Ya na veitalanoa vei keda, sivi na 4 ena 6 miniti na Radio Bula Duavata. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? O sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia o sega ni kila na cava meu cakava. O loma leqataka tale ga ni o sega tu ni kila na kisi cava o na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece qori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Qo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 232, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Veikauti keda vata mai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. E gadrevi me vakaraitaki yani vei kemudou mai na South Bay, San Jose, Mountain View, Redwood City, San Bruno, San Francisco kei na veivanua volekata ni sa tiko oqo e dua na noda tou igadigadi, na San Bruno Kava Bar. Da lako mada ga yani da lai sota tu kina ka veikilai. Era levu tale tu ga na dui kaikai ka ra dau gole yani kina, ka dua na ka na nodra taleitaka. Na levu gona ni nodra taleitaka kei na uasivi ni veiqaravi ni turaga tau o Rakesh sa bau lai kacivaki tu mai kina ena KRON 4 News ka tabaki tale tu ga ena San Francisco Chronicle. E a sa bau vakairogorogo sara ga. Ke dou vaqara tanoa tiko se na iyaya ni yaqona, na sote, siqeleti ni Viti, na kuila ni Viti kei na so tale na iyaya lalai me vaka na iukuuku ni vale, dou mai rai taumada ena San Bruno Kava Bar. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Taudola mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi ni Moniti kei na Sigatabu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi na 4 ena 10 na miniti, sa rau qito oti na matimi ni Niusiladi kei na matimi ni Namibia, karua ni wavoki ni Rugby World Cup. Cava na qito ya, 71, 3 Namibia. A qai lako tu na kena veivolavolai. Na tamani buli levu. Qori dou sasaga ga mo dou ubia nomudou lusi veitaravi tiko mai. Io, cei e vinakata me lusi, e? Dua na kana kuita bula vua na matatimi ni Namibia, 71 na matatimi ni Niusiladi, 3 na matatimi ni Namibia. Eratou se tukuna ga eratou mai Niusiladi, it's a good game, but it's a messy one. Need to improve a lot. Ia, ya na veiqito so sa vakacuru tiko ena gauna oqo. Na vakabula mada ga ni vei so na wekada ena yakavi vinaka nikua, na Radio Bula Duavata, au kila ni qai wasea tiko ni vakalevu na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Kei na veiyakavi taucoko ga, Moniti ki na Vakaraubuka, nodatou vatavata vakavuvale oqo. Vei noqu bro oqo, Eric Leong, bula vinaka, vinaka na sema tiko mai. Kila baci job wavoki tiko ga dua na vanua oqo e Daly City beka, se San Bruno, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakatale kina vei rau veiwatini, Jone kei Teaca Tuiqali mai Sydney, drau sa bula vinaka. Kuini Cokanasiga, vinaka vakalevu na sema tiko mai Woodland ena yakavi vinaka nikua. Vuki Raf, ye. Ko tale ga oqo, dua ga na gauna da raici koya tu i Sacramento, qai kidacala noa. Sa vuka tale me gole ena noda vanua lomani o Viti. Vakanuinui vinaka tale ga vei rau na veitinani o Lili kei Teri. Vakatale ga kina na nona isau o Lili Waqavatu, kila ni dau veisemati tiko vakavuvale. Sami tale ga sa qai saumi ti roti vakalolo tiko. Vakanuinui vinaka tale ga vei rau na veiwatini, Mr and Mrs Fotu. Au sotavi rau tale ga na airport na noa, rau sa gole yani me rau lai overlay mai Viti. Ena vuku ni nodrau a gade voli. Mai laurai tiko na nake, vakatale ga kina vei ratou na tata e Santa Rosa. Rau sa lesu tale na veiwatini me rau lesu tale i Australia o Epa. Vakatale ga kina vei nona lewe ni vale. Vakanuinui vinaka ena vuku ni nodatou veisotaraki ena noa. Dina ga ni sa veisotaraki tu ena veitalatala. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei tamai Lote, vakatale ga kina vei iratou taucoko sara, Fane, kemudou Mr and Mrs Waqa, dou sema tiko mai ena veiyakavi, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taucoko sara. Kemuni na veiwekani mai Sacramento, vakatale ga kina mai Santa Rosa, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Lana Waqaliva, keirau kei nomu vasu, vakatale ga kina vei Tuma kei Diama, vakanuinui vinaka ena veitokani ena yakavi vinaka nikua. Mataiasi Lovadua, vakanuinui vinaka na nomuni veitomani tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena Radio Bula Duavata, o yau Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua tu mada vei kedatou na sere. Veivakalagau tu ga ni katalau, so sa suka tiko na cakacaka, e? Drive tiko i vale, highway lelevu qo e Amerika. Levu era vakatataro tiko me vakataki koya mai Moraga. Vaka mo sa gole na nomu daumani. Ele. Ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei Kubuna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki. sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Gauna sa sivi, rui maleka, au maroroya ka mareqeta. Tawa guileca, gauna koya, isa lailewa mo bau nanuma. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Dau lomani mo vosota, nodaru gauna sa mai cava. Kena kamica tomani tale, nodaru lasa rui gasagasa. Nomu tu yawa au galeni, matamu vei au e dei tu ga. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Oqo na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala ena veitokoni ni Divine Group of Companies, San Bruno Kava Bar kei na Maoli Mart. Oqo na irogo mai na valenisoa oqo, na iMaoli Mart, 825 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vica na itukutuku tiko me na vakadewataki mada yani na imatai ni wasewase ni noda irogo mai valenisoa oqo ena Radio Bula Duavata. Ni mataka, vei kemuni lomani, eratou sa veisureti tiko kina o ratou na turaga, na marama ni yasana vakaturaga o Ra. Oqo ena vuku tiko ga ni nodratou Sigavou kei Ra Scholarship Fund, e? Sigavou kei Ra Scholarship Fund, kevaka o ni a raica tiko na bogi, rau vakatarogi tiko na iliuliu ni yasana vakaturaga o Ra, o noqu weka o Mafi, vakatalega kina kena dauniyau, e Rami, rau a vakatarogi tiko mai Fairfield, mai vei Unaisi Vunidakua, ena vuku ni soqo sara ga oqo, ena vuku tiko ga ni nodratou cakacaka vata tiko vata kei iratou na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Ra, noda vanua lomani o Viti, ena dua na vakasama, biuta cake na qase levu ni lotu Wesele, sa qai mai cegu toka, talatala qase Ili Vunisuwai. Oya me sagai me vueti na loma ni yasana vakaturaga o Ra ena vuku ni vuli torocake. Ratou sa mani vakayacora tiko mai kina nodratou sotasota vata tiko na yasana vakaturaga o Ra e Mereke, sa vakayacori ena tekivutaki tiko ena, sa cici dede tiko mai. Ia, sa qai mai bucini cake tale. Na veisureti tiko vei kemudou na turaga na marama, na yasana vakaturaga o Ra, o ni vakaitikotiko e California kei na veivanua volekata mai Los Angeles, vakatalega kina mai Sacramento, e keitou na Bay Area. Eratou na sota taucoko yani, eratou vakatoka tiko ena dua na siga ga ni marau se na Ra Family Fun Day. Ka na inaki tiko ga ni sasaga oya me da na lai soli ena vuku ni Siga Vou kei Ra Scholarship Fund. E va tiko na bolabola ena vakarautaki ni mataka ena va na tikina lelevu kei Ra, ena 93 na koro, sa wase ga na veitikina makawa oya, au vakabauta ni ratou sa kila kece tiko kevaka au na tukuna beka yani, Saivou, vakatale kina mai na tikina o Rakiraki, na Korotubu, io, kei Tokaimalo beka kevaka au donu, na va na tikina lelevu oya, dou na yadua tiko na vakatuniloa ena siga ni mataka, baleta sa da na dui gole ga yani kina. Sureti tale tu ga na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Kadavu kei Nadroga, kei ira na veiwekani tale eso. Ni mataka, mai na 10 na kaloko ki na 7 na kaloko ena bogi, ena vakayacori tiko kina na siga kei Ra oqo, se ena vuku ni Siga Vou kei Ra Scholarship Fund, ena Laurel Creek Park, 2900 Gulf Road, e Fairfield, e California, 94533. Ke bale ni o yaco ga i Valeo, vakalailai ga ni liu. Sa na sotavi Fairfield kina, Laurel Creek Park, 2900 Gulf Drive, Fairfield, California, 94533. Nanuma veiwekani lomani, ni mataka sara ga. Ia na tiko tale ga yani kina na timi ni Radio Bula Duavata, na qai lai kauta tiko yani kina vakavoleka vei kemuni so na itaba, so na live videos, ena vuku ni soqo vinaka oqo, ena siga sara ga ni mataka. Dua tale ga na itukutuku, oya na Cakaudrove Day, na vakayacori tiko ena macawa mai oqo, siga Vakarauwai, na soqo ni yasana vakaturaga o Cakaudrove e Mereke, mai na 10 ki na 5 saka tale ga na kaloko, na vanua na vakayacori kina United Methodist Church Hall, 2150 Giffen Avenue, Santa Rosa. Family fun, Fijian food, totoka. Na meke kei na sigidrigi, masa ati, live music, ratou sa sureti keda tiko na komiti, sureti keda tiko. Keda eda lewena na, se da oka ena yasana levu oqo, yasana vinaka o Cakaudrove, meda gole yani kina vakalevulevu, vaka kina o ratou na wekamuni mai Lomaiviti. Wekai keitou mai Lomaiviti, ni yaco tale ga yani kina vakalevulevu, ni kua ni leqataka nomuni lesu tale, na kana, na ka taucoko. Sa tu vakarau tu na yasana vakaturaga o Cakaudrove me na qaravi kemuni, ciqomi kemuni, vakamareqeti kemuni ena Cakaudrove Day, ena macawa mai oqo, 10 ki na 5 na kaloko. Vanua na vakayacori kina, oya mai Santa Rosa, ena 2150 Giffen Avenue, oya ena United Methodist Church Hall. Oya na vanua meda na sota yani kina ena siga sara ga ni mataka. Yakavi tale ga nikua, e dua tale tiko ga na nodratou kati, kati in aid of South Bay ex-servicemen. Yakavi nikua, 5 na dola wale ga, dua na nomu mata ni mau. Vanua na vakayacori kina kati oqo, 2729 Foothill Avenue, Richmond, California, 94804. Na icocovi, basket of groceries. Lai tokoni ira mada na curu oti ena mataivalu, era toka qo ena ceva ni toba, na nodratou isoqosoqo. Ex-servicemen e South Bay, na chaser, hot curry. Ya na veisureti, yakavi vinaka nikua, sega ni dua na vanua gole kina, 8 na kaloko. Tou sota yani ena vuku ni kati oqo ni South Bay ex-servicemen. 2729 Foothill Avenue, Richmond, California, 94804. Ia saka e vica na itukutuku, au vakabauta ni na kena vo ni tukutuku eda na qai rogoca tiko yani. Oya ena noda iroqa tarava, ena sivi na 5 ena 20 na miniti ena yakavi vinaka nikua. Ia sa sivi na 4 ena 27 na miniti, na nodatou sa lai kaburaki vakavuvale. Radio Bula Duavata e San Francisco, kevaka o na vakataroga tiko mai na draki, keimami katakata vinaka sara toka ga vei keimami na draki, vakabibi mada vei keitou na city, na vica na siga qo, keimami sa vakila tiko kina, oya na draki vinaka, e? Ia, dou lai yakavi ga mai qo na vanua, keimami sa dau vakila tale tu na driwadriwa. Ia, set tiko ya vei keitou, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata. Vakabula mada ga na vei so na wekada ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vei Badi Roko, sir, ni bula vinaka saka, vakatalega kina vei Waisea Salababa, vakanuinui vinaka tale ga vei Kali Tuiloma, sa loloma tu yani vakabibi vei kemudou mai New Caledonia. Ropate Cabelao, bula vinaka, mai Malevani. Kemuni, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Wini Tili Vecevece. Tavalequ, malo bula, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani vinaka o ni semati kemuni tiko mai kina na veiwekani ena veivanua duidui eso eda veisemati rawa tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Steve Bulu, vakanuinui vinaka vei Emi Sauleca. A dou sema tiko mai Vunisea, ena mai Kadavu. Ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Dua mada na sere mai vei iratou na Leba Boi Awa e loma i Nasau. Italanoa ni dui mate ga ena nona ucu ni vatu, e. Ni nanumi na vuli oti na Ratu Kadavulevu School. Dui mate ga ena nona ucu ni vatu. I vole dau kilai mai Lodoni mai. Dui mate ga ena nona ucu ni vatu. I vole dau kilai mai Lodoni mai. Mai Lodoni mai. Mai Lodoni mai. Tini na yabaki ni sasaga, e dai sa vakavotukana. Uku na kena loa, kau na kena uca, Kings Trophy qo sa kauta. Sa i vanua lima ni yabaki, i rovi qo me sa na rawati. Ratu Kadavulevu sa vakasokumuna na cauravou me kua na suka. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu mai. Me lai na kaikai ena ravuravu edai. I bole ena Ukilai, Lodoni mai. Sa tekivu na sokasokata, Eastern Zone dau kena joka. Tabeti tu na kota, dewai yani na semi, ra kana wai isa au na loma. Sa vakarau na fainala, Marisi Ule na Tuwawa. Walu kei lima, e mai rawati, nei Lodoni na lagilagi. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu mai. Me lai na kaikai ena ravuravu edai. I bole ena Ukilai, Lodoni mai. E vamuna me cavuta, Luke Serpepeni, Jora Jonacani, Eroni Pio Matavesi, Sunu Mikaele, Legai Kinuki Rewa, Sekovi Peceli Natavu kei Kalele. Sovui Delai na Viqa, Toni Vucu Lalabalavu, Ilaitia Pita, Watisoni Turaki Ravuvu, Vakailesilesi Koroi, Saumi Epeli Siga na Ca, Vosa ni Koro Peni Seni Karawa. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu mai. Me lai na kaikai ena ravuravu edai. I bole ena Ukilai, Lodoni mai. Vinaka na itavi ra cauravou, na dina sa rawati ena vukumudou. Vakavinavinaka ki na noda Kalou. Vanua totoka ka kilai e Viti raraba. Mai Baravi, Tokaitua kei na veidelana. Sa ira sa na yaca era dau kaya. Meu seresere lako mada yani. Sa irakiraki se vaileka e kilai tani. Bima, Suraj, Gafoor na ikelekele ni masi. Kadavu na nona vosa, nomudou suka e qaqi mai ra. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. E sululumisa, au rui dau mosita, au sa okati oti tu kina. Au a yalataka ni na daramaka me yacova na toki yani. Na isulu madra au veinanuyaka me na maroroi ki vei. Meu na tokara sa sega ni yaga se meu na vakayagataka. E vosa na mona Kalou e loma, na cola itavi ni tu veiyawaki, lomai Amerika, i vavalagi. Au tutu ni masu, ni dau rai balavu, se ini kemu ivakanananu. Vaka meu liliwa ena nomu yali, rau ga noqu dau lomani. Noqu ivakasala vei iko marama, mo kua lai yani, ni tara devaki, mo rogoci au na noqu dau lomani. Mo rogoci au na noqu dau lomani. Mo rogoci au na noqu dau lomani. Ia sa dina sara mo yalovinaka mo rogoci au noqu dau lomani ena yakavi vinaka nikua. Na italanoa ni sululu misa oya mai vei iratou na matailawalawa totoka na Sea Domoni kei Namolevu. Radio Bula Duavata, vo e 19 na miniti me 5 na kaloko ni sivi, na 5 na 10 na miniti. Na noda italanoa tiko vata kei marama naita. Marama Kauvesi Vosailagi, nodrau tiko na kabani vinaka, oya na Connect Fiji Care mai Sacramento. Kila ni lelevu sara na iTaukei sa ra vakacakacakataki tiko ena vuku ni nodrau veiqaravi vinaka na turaga veiwatini, Mr and Mrs Vosailagi, na mai noda vulagi tiko ena yakavi ni veiqaravi. Da vakavinavinaka tale tiko ga ena nodrau kabani Connect Fiji Care ni veitokoni tiko ena vuku ni porokaramu ya kei na veiwase ni gauna tale eso a dau rogoca tiko na kena itukutuku ni veivoli oya ena Radio Bula Duavata. Kei namaka toka mai ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, na vakavinavinaka tiko vei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni duavata tiko mai. Au kila ni dua sa qai vola mai qo vei au ni dau vakayagataka tale tiko ga na vuku ni vakasama oya me rau waki vata na wai kei na baking soda. Vakaraitaka mai tu e, au via tukuna ga ni dina taucoko na itukutuku o ni vakaraitaka tiko mai ya. Ia, levu tale tiko ga na veiwekani sa ra kila tiko na kena vinaka. Dou ka vinaka meda mai veitalanoataka tu eso na noda ka ni bula ena vatavata vakarautaki qo. Ni tiko na vuku ni vakasama ya, au qai, dua tale na ka au qai vakawilika toka. Kevaka o dau raica ga ni dua na yaloka ni mata ni dua na turaga se marama, o sa raica ni veidromodromo. Tukuni ya sa saini tale tiko ga ni baca se tauvimate. O keda dodonu me da rai yani vaqo. E, vulavula se ka vula vinaka sara tu ga na matamuni, ya tukuni vaqo. Ya e saini tiko ni bula vinaka, e. Ia ke wadadamu tu, e drasa tu, rawa ni vica na ka e rawa ni tukuna. Matai, sa qai lesu mai waitui, lesu beka mai na nunu, e, dua. Dua e ciri tu ena ikatini beka ni tabao, ciri vata tu kei na nona vakasama ni dravuca tu e dua meca e tadodonu me dravuca. Ia, se e gunuva tu beka e dua na ka ko vakavuna tu na kena damudamu. Kena ibalebale sega ni dodonu me damudamu se dromodromo, e. Dodonu me vulavula vinaka tu. O smile yani vaqo, lako vata na rairai ni matamu, era kila o bula vinaka tu na wekada qo, e. Ia, so tale ga na vulavula e a damudamu tu, sa qai vagataka tale eso na wainimate me ubia na damudamu. Kila? Vakatukuni vaqo na kena serau. E vulavula vinaka tu, ia e ciri tu na nona vakasama, e. Ia na veika eso e au vakawilika toka ga ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Raica dredre sara tiko mo Mr Tuiqali, e. Ia ni lai damudamu, eda na rawa ni understand taka kevaka e cabe mai wai. Vata ni rau sota vata na waitui vata kei na kati ni siga, e. Ia so tale ga na damudamu, na levu tale ga na dravuca ga yaqona ni Viti kei na yaqona ni vavalagi kei na substance, e. Ko au vakaraitaka tiko yani oya. Koya ko vakavuna kena damudamu, sega ni dodonu me damudamu, dodonu me vulavula vinaka tu. Kena ibalebale, na tauvimate, e vica na tauvimate ya, tauvimate vakayago ya, ko na damudamu tale ga vaya, ya tale ga e dua na mataqali tauvimate. E tauvimate vakayago, half vakayago, half vakayalo. Kei na dodonu me vulavula vinaka tu. Ia, e vaka me qaisi tale tu na vulavula, e. So e vulavula matata. Vulavula na matana, set nona vakasama. So e vulavula na matana, baleta ni suiva, qai vakavuna na kena rairai vinaka tu na yaloka ni matana, ni o tarogi koya yani. Sa duidui mai na so ni taro, kena ibalebale, e vulavula wale tu ga na yaloka ni matana, e ciri tu na nona vakasama. Check taka mada na wekamu ko dabe toka qo, drau dredre vata toka qori ena yakavi vinaka nikua. E cava? Dromodromo, damudamu, se vulavula? Ke sa sigi vulavula, damudamu se dromodromo, tarogi koya. Cava e leqe? Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitigi. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Isa, me caka beka vakacava na ka qo? Na cava ya? Au sa veiwelaki vakalewe fomu ni cakacaka, ia au sega ni kila na cava meu cakava. Au lai maleqataka tale ga niu sega tu ni kila na kisi cava au na sotava. Kua ni leqa, e dau veitalanoataki sara ga na veika kece oqori ena Radio Bula Duavata. Oi, na program cava? Mai na Veiloganiu. Rogoci ena 5 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e California, 12 na sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou e Viti. Oqo e veitokoni kina na Connect Fiji Care. E dua na caregiving agency ni gone iTaukei ena 500 Capitol Mall, Suite 2325, Sacramento, California. E dau veiqaravi kina o Mama Kauvesi Vosailagi. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena gadrevi me vakaraitaki yani vei kemudou mai na South Bay, San Jose, Mountain View, Redwood City, San Bruno, San Francisco kei na veivanua volekata, ni sa tiko oqo e dua na nodatou igadigadi. Na San Bruno Kava Bar. Da lako mada ga yani da lai sota tu kina ka veikilai. Era levu tale tu ga na dui kaikai ka ra dau gole yani kina, ka dua na ka na nodra taleitaka. Na levu gona ni nodra taleitaka kei na uasivi ni veiqaravi ni turaga tau o Rakesh sa bau lai kacivaki tu mai kina ena KRON 4 News ka tabaki tale tu ga ena San Francisco Chronicle. E a sa bau vakairogorogo sara ga. Ke dau vaqara tanoa tiko se na iyaya ni yaqona, na sote, siqeleti ni Viti, na kuila ni Viti kei na so tale na iyaya lalai me vaka na iukuuku ni vale, dou mai rai taumada ena San Bruno Kava Bar. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dau dola mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi ni Moniti kei na Sigatabu. Io, vinaka sara vakalevu Taurake, sa dola tu qo na Kava Bar vei kemudou e San Bruno. E sega ni dua na vanua o gole kina, rawa ni lai vakacagicagi tu yani kea, se rovi tu yani na kaukauwa ni nomuni cakacaka ena dua na wai ni vanua. Bau kaci vinaka sara ga. Vakarautaka toka Taurake ena veiyakavi taucoko sara. Vo e 10 na miniti me 5 na kaloko, Radio Bula Duavata San Francisco, nomuni itokani, Peci Lanova. Da veinanumi mada na sere. Bula vinaka Malalaga Vesi, vinaka na dau sema tiko mai. Vakatalega kina vei Bara na Nicu. Oi, koya ni coka na siga. E tavale, kemudrau vaka vei au e green toka o kemudrau, e. Oi lei, oi lei, oi lei. Ia, vakaraitaka tale ga mai o Miss Coka na Siga, na yadra sivia tale ga rawa ni vakavuna. Oya na kena wadradrasa damudamu tu na yaloka ni matada, e. Understand taki tu ya baleta ni bogi ni Vakaraubuka nikua. Lelevu era na baci drava sara tu ga na bogi, e. Vakanuinui vinaka kevaka o sa totolo sara. Mo dreta toka mai qori na yalo ni veiqaravi, drau veibilo levutaki toka qori vata kei tavale. Kila mai noda vanua lomani o Viti. Siga Cokonaki, lelevu tale ga sa sega ni waraka wale tu ga. Me uvu na sici mai Lyons, mai Saint Etienne. Oya na vanua na vakayacori kina na qito Viti vata kei na matatimi ni Australia. Bula vinaka vei Sera Ligairi N. Ni bula vinaka marama naita, vinaka na dredre sara tiko mai vakayawa mai Seattle. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale vinaka. Nuitaki ni makare sese tiko na nodatou veisemati ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, dua na sere e kerei tiko mai oqo, dua na sere makawa sara, e luvuci au niu nanuma lesu na gauna koya. Au vakabauta ni a laga beka vei keda o Gilman Gucake Lasa i Suva. Au a sega ni se raica dua na kena rendition mai vei Gilman ena gauna oqo. Ia, au sa na vakatagitaga mada vei keda. Oya e dua ratou lagata, o ratou na matailawalawa mai Melevani. Eratou dau vakatokai ratou tiko na Melbourne Sigidrigi. Eratou cauravou ni Viti, dau totoka dina na nodratou dau lagasere tale toka ga. Kevaka o na follow-taki iratou na Facebook, qai wasea tu na nodratou veiqaravi ena veiyakavi taucoko sara, e. Okay. Qo raw footage sara ga vei kemuni. Ni qai sarava tu mada yani, e. Rawa ni so na wekamuni o ni raica. Vakabula tu yani vei kemudou mai Melevani, koya na gone Sau, Momo, Lala, Kef kei Mereani. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusakusa i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357. Ena kena itukutuku matailalai. Jila mai se mai na biau livaliva. Ti taucoko kei na veisiga, dau ni wale se vasagonitia. Tagi na sere ni dau varogovakia. Na viderederei Na sosoqo mini lawalawa livaliva. E taucoko kei na itukutuku dina, kabukaburaki e vata kei dina, vigiriti na varivariva e vamataku dina. Na watoto ni gauna e kodaki e siri na sa. Wili kena vakarau na vuli na lotu yadra. Nikua na sosovu, kulumia qata na vivavulici melemu. Tuvaki a tolavia, vadikivia, ni du vuravura e vurabati eso, na videredere ni du kia vata, na isolisoli vua na via gone mai yata. Via tola, via vadikivia. Du vuravura e vura ma Jisu. Na videredere ni dukia vata. Na isolisoli vua na via gone mai yata. Jibi na liva ka kobu na kurukuru. Savuca na ua na ua e madu. Lai tuvatuva na kabu. mosimosi vei au. Ko a vaka na dakuya, na vuvale, vuvale mamarau. Tekivu ni nodaru sota, tamata levu, sa kubaba siga turaga. Niu a vuli na Sivoli kina, 2777 e Labasa. Ko kauta vakadua na yaloqu, kamica ni noqu, e vakarau ni sere noqu dua mau. Na yagamu e mai wewe ni gusu, toqai utoqu, maroroya voli tu oqo me noqu. Ko sureti au me daru gadi savusavu vei ira na wekamu. Vu ni Yasawa na vanua, au mai mate ca dina. Oti yani e vula tolu, gadrevi tu me sa na lesu. Vei rau noqu itubutubu, ni sa mai tini, dole tu na vuli. Ko kauta vakadua na yaloqu, kamica ni noqu, e vakarau ni sere noqu dua mau. Na yagamu e mai wewe ni gusu, toqai utoqu, maroroya voli tu oqo me noqu. Au vosa yalayala, ni na sega tale au na mona, tale au na mona. Kena seva ni kona mai voroka wale noqu dina. Ko kauta vakadua na yaloqu, kamica ni noqu, e vakarau ni sere noqu dua mau. Noqu dua mau. Na yagamu e mai wewe ni gusu, toqai utoqu, maroroya voli tu oqo me noqu. Isa mai noqu. Au nanumi au. Ira rau, ira na tiko rau i ke ni sa dredre mai na cakacaka vakadodonu ina vei agency lelevu ratou qo. Sa tauyavutaka o marama na turaga Sara Liu mai na nodra agency me vukea. Ni vakarorogo tiko oqo kei na parokaramu vakarautaki mai na veiloganiu kei na Connect Fiji Care ena veiqaravi nei Mama Kauvesi ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, sivi keda na 5 ena 15 na miniti. Eda sa rogoca na ikau ni veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai mai na veiloganiu. Qo sega ni veiloganiu tale mai na noda vanua lomani o Viti, qo na tamani veiloganiu tu qo e Mereke. Da vakavinavinaka ni sa tiko na imadamada ni, se na imudumudu tale ga ni lewa ni Connect Fiji Care. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai era sema sara tiko beka mai Sacramento, kevaka o donu. Da kidavaka na noda vulagi, sa mai noda vulagi tiko ena vica na macawa sa oti. Marama naita, Marama Kauvesi Vosailagi. Marama naita, keimami sa kidavaki kemuni tale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vinaka saka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna mo ni baci mai talanoataka na veiloganiu eso ni veiqaravi duidui, sega wale ga e California, na vanua levu o Mereke, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka turaga naita. Sa dede tou qai sota tale, kila sa oti tou mai qo rua na macawa tou sa qai mai sema tale na veiloga niu. Keimami bulabula vinaka tu yani qo na koro turaga, California, Sacramento, totoka tu na draki. Vinaka saka vakalevu. Vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai, marama naita, marama Kauvesi Vosailagi, era cau saka tiko mai na itikotiko vakaturaga, nodra itikotiko na turaga na mate ni Mudu. Mai na koro vakaturaga sara ga o Mudu, oya mai Koro, ena yatu Lomaiviti. Ia, au vakaraitaka tiko dua na ka na noqu dau vakavinavinakataka na kena sa mai dolavi tu na veikabani lelevu ka ra sa tu qo, noda na iTaukei, nodra tale ga na vasu, eda sa mai umadi vata tu ena vanua levu qo Merika. Au vakavinavinaka ni sa yaco tiko dua na gauna qo, sa dua na ka na levu ni bisinisi sa ra doladola tu. Na macawa sa oti, keirau a tiko yani e dua na nona store e dua na marama e San Rafael, na Leah's Boutique, e. Au vakavinavinaka tiko ni sa vaya na vakasama, sa taiki na vakasama, sa sega wale ga ni da mai cakacaka tu, sa doladola tale ga na veibisinisi. A dua tale ga na marama, ena turaga na watidra, rau sa dolava tale ga na nodrau bisinisi. Oya na Connect Fiji Care, da mai veitalanoataka tiko na veika eso, na veiqaravi eso, vaka caregiver, ka kena iulutaga tu ga na mai na veiloga niu kei na Connect Fiji Care na yakavi ni veiqaravi edaidai. Marama naita, na vanua mai cava toka kina na nodaru veitalanoa ena macawa rua sa oti, ni se bera ni da sega ni da mai veirogoci tiko ena macawa sa oti. E dua na ka au a mai cava toka kina nodaru veitalanoa oya, o ni vakaraitaka sara tu mada ga na veiqaravi vaka caregiver, e. Niu vinakata meu caregiver se mo veiqaravi vei ira na qase. Lelevu sa ra dau taro tiko mai Viti. Ai, so na itukutuku e biu cake tu qo, 300 na dola dua na siga. Qo e dina e lavo ni Amerika, io, me keimami sa lako gole yani, me keimami sa lai caregiver. Ia, na cakacaka qo, kevaka o na rogoca tu ga na yacana vata kei na lelevu ni taukei era sa vakayacora tu, marama naita, o na nanuma tiko ni cakacaka rawarawa. Vakadeitaki ira mada na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni o koya e dua na cakacaka ni veiqaravi e vinakati sara ga kina na cava soti beka. Ni vakamacalataka mada vei keimami me rawa ni boro e dua na iyaloyalo ni nodatou veitalanoa sa oti tiko mai, ni o koya e dua na cakacaka. Sa da tukuni kina vakalevu na kena itukutuku na iTaukei. Me vaka ni o kemuni liutaka tiko e dua na tabana, ni vakamacalataka mada vakamatailalai, kevaka beka e so era sega tu ni kila, au kila ni lelevu era dau vakatataro tiko mai Viti. O ni vinakata mo ni mai cava Amerika? O mo lai caregiver, baleta o a nene a caregiver mai keri. Ni talanoa mada ena vuku ni vakasama ya. Io, naita, baleta gona ni levu na veitalanoa e lako tiko yani Amerika, e? Io. Lako tiko yani Viti, vaka na noda vanua, levu na veitalanoa sa lako tu qo na veilivaliva. Tamata sa veitalanoataka ni vaka ga e tukuni tu ni qo eda lako sara ga yani, da lai tu ga na nodra vale, da veisaumi tu, e? So mada na kena veitalanoa, niu dau lako mada i Viti, dau va sara tu ga mai ya na veitalanoa e caka mai vei au, e? Mama, keimami via lako yani keri, keimami via lai job. Caka vakacava? O rogoca ni kila, set tu, e? Io, dua na ka meda qai mai raica tiko i ke, e duidui na mate, na veimataqali tauvimate ko ra qaravi i ke. E? O yau vaka me dua beka na veitalanoa keirau a cakava tu mai liu kei Una. Ni so vei keda da sega ni kila tu na yaca ni mate, e? Vaka na lupus, e? Na lupus, koya ko dau tukuni tu mai Viti na cava na yacana ya? Kalou ni draki. Kila, so dau tukuni tu na Kalou ni draki. Io, Kalou ni draki. Io, sa qai kilai tiko ni mate ya, ni gauna ratou qai, ni sa diagnose taki, sa qai tukuni, oi, qo beka vaka na Kalou ni draki mai Viti. Baleta na lupus, o koya e vica vata tale tu na kena veimataqali, cava beka na symptoms, e? There's different symptoms for different. E vica tale tu na mataqali lupus. E, so na ka vaya, ni da lako mai ke, me da sa na qai mai vulica, ni da mai qaravi ira, e so, era tauvi ira tu so na mate. O keda mada ga vakai keda da sega sara tu ga ni kila na mate era tu qo. Koya, e ka bibi tiko kina na noda veiwasei, me da veitalanoataka na so na ka mada ga na basics, me da vakarautaki keda tiko mai kina, e? Sega ni tautauvata kece na mate, so e kalougata sara, sa ra lako ga mai, sa ra qaravi ira sara ga ko ra sa companion sara tu ga, caka ga na kedra veisau, e? Soli me ra wainimate ra davo, sa mate sara ga ni qase, sa ra qase ga, e? E so, ko na mate vovou, ko sa na sega ni mate vovou, mate vovou vei keda, e? Mate makawa vei ira na tu qo i Amerika. So na veimataqali mate tu qo, sa koya ga ya, sa gadreva sara ga me da na raica tale mada vakavinaka, da check-taka na noda talevoni, se mate vakacava qo, Google-taki mada, oi. Kena wainimate qo, koya daru veitalanoa tiko mai kina mada sa oti, ni duidui na mate, duidui tale ga na nodra expectation o ira na matavuvale, ko ra hire-taki keda meda lai veiqaravi. Eso, vinaka, era rawa ni vakamacalataka vei keda na mate qo, vaqo, vaqo, vaqo. Vuniwai, iko na lako na qai vamuria toka vamalua. Eso, sega sara ga, e? O iko tauvi koya ga na mate qo. Iko mo na qai rai navigate ke o iko, tekivu mai na nomu curu yani. Mo sa na qai raica vamalua na mate qo, mo sa na qai cigimaki iko yani kina, na nomu kila ka, mo sa na qai vawilika me yacova sara na nomu, me taucoko na nomu veiqaravi, e? Dua ya. Kena ikarua, ko vaka daru a veitalanoataka tiko na nodaru sa mai cavuka toka yani ya. Na veiqaravi qo, qo sega ni veiqaravi ga vanasi. Vaka mo lako ga yani o soli vunikau na wainimate. E? Qo e levu na ka involve kina. E, o qarava sara tiko na tamata qo na loma ni nona vale. Kena ibalebale ko qarava na kena kakana. Kena ibalebale na care plan na soli mai valenibula ni gauna e discharge mai kina, se na ka soli mai nona vuniwai, mo na mai vakamuria sara vakavinaka na cakacaka ni kena kakana, ko e gadrevi, ko e lako vata kei na mate e tiko vua, me na vukei kina e dua na tauvimate. Dua ya. Dua. Kena ikarua. Dua tale. Mo na kila vinaka na wainimate e soli vua na tamata e tauvimate, nomu client, e? Kevaka e lako cake vakalailai na dose, se valutuka vakalailai o vuniwai, se veisautaka na wainimate, e dodonu mo na rawa ni identify-taka o iko na veiveisau e yaco vei na client. Documentation is very important, mo na qai vola. Ni gauna increase kina na siga qo na nona medication, qo na reaction, e? Ko a sega ni moce vavinaka na bogi, he was up three times at night, confused. So na ka vaya e involve tiko vua na veiqaravi qo as a caregiver, e? Io. Vinaka vakalevu sara, marama naita. Nomuni tukuna toka qori. Kena ibalebale, vei ke me na vakadeitaki ira tale ga na wekada, ko ira se bera ni, ko ira na qai lako tiko beka mai, ko ira sa dau rogoca me vaka o ni tukuna, ni qai gole ga yani. E, mama, au via gole yani. Kena ibalebale nomuni tukuna toka mada ga, o koya sega ni lako ga mai. Mo sa mai wawaraka tiko ga na nomu ilavo. E tiko kina na commitment, e? Na commitment e vinakati ena cakacaka qo. Baleta ko, o keda, eda sega ni qarava tiko e dua e sa mate. Se dua na ka mate. E dua na ka bula sara ga eda qarava tiko, e? Ia, au qai dau vakasamataka ni so eda dau, qo daru sa lade ena vuku ni veiqaravi ena so na mate vaka na Alzheimer's, e? So na gauna e dau vaka e vakatovolei tale ga kina na noda bula o keda, e? Vaqo, ni o sa kila tiko me gauna ni nomu moce na bogi, o koya e rawa ni yadra ga mai dua na gauna vosavosa tu, e? E test-taki keda na noda vakabauta, e? Ia, ni o tiko ena vuku ni vakasama ya, what, na cava me na tiko vua e dua na dauniveiqaravi me na sotava kina, se na ivakarau ni yalo cava me na tiko vua me na rawa ni veiqaravi vakavinaka kina. Au kila ni keda kece eda sa, qo vaka me basic tiko na nodatou veitalanoa. Au kila ni sa qai karua na nodaru veitalanoa qo. Kevaka e dua, okay, o ni sa vakaraitaka, qo e sega ni cakacaka mo lako ga mo mai wadra balavu tu, o qai waraka tiko na kemu isau. Kena ikarua, qo na cakacaka tale ga ni cava? Kevaka o vinakata mo mai cakava, ni o vakaraitaka yani, ni o sotava so na kisi, e so e vosavosa tu ga qari daligamu siga kei na bogi. Vaka au sa nanuma tale tiko de, drau sa voleka ni tautauvata tale tiko, nanuma tu, ai, ko beka qo sa cava, sa lialia, sa vosavosa. Io, e koya e tauvi koya tiko na mate ya. Io, io, au qai vakaraitaka o keda, ni o saga mo na deal-taka na mataqali kisi va oya. Na cava beka e dodonu me tiko vua e dua na dauniveiqaravi me rawa ni qai sotava se me vakamaravutaka tiko kina na nodrau soko tiko ena veisiga? Right. Matai sara ga na nomu vosota, e, me dau tiko vei iko na yalo ni vosota. Dau. Vosota. Dua na vosota. Io. Ke mala sa tamatama ni vosota sara ga mo sa vosota. Io. Dua na ka na vosota. Kena ikarua, ko gona ya na yaga ni training ko daru veitalanoataka tiko mai, e? Baleta ni tu na mate, e tu tale tu ga na kena iwalewale. Tu na kena iwalewale, tu na kena wainimate. Kena ibalebale o iko as a caregiver, so sa nodra pattern sara tu ga mera sa taubale tu, e? Taubale, na vinakata, vakabibi na Alzheimer's, ni tiko, so sa vinakata me qai duri ga mai vaqo, ko sa lako i tuba. Me sa lai taubale tu i tautuba, e? E vinakata koya me taubale tautuba, siga bogi, e? So vaya. Io, sa gadrevi ga kina na yalo ni vosota, baleta na cakacaka qo sa koya ga ya, e? Meda kila tale tiko ga na lawa ni cakacaka. Kevaka e dua e sa yadrayadra tiko na siga, ka yadra tale ga na bogi, kevaka sa duri vakarua se vakatolu na bogi, kena ibalebale ya, na lawa ni cakacaka e California, ko dodonu me sa split shift. Oi, ko kemuni a vakaraitaka tiko e nodaru veitalanoa sa oti. Kena ibalebale, Vei kedaru na veiwekani, e ka bibi tiko na yagodaru, e sega ni bibi na ilavo. O kedatou so na gauna tou sa vakasamataka, o, kua ni split shift, o sa cakava shift. O sa cakava ga, baleta na cava? O sa vakasamataka silini, au vakabauta koya tale beka ga na noqu rai ga. Koya lelevu beka sa ra tauvimate, so sa mate sara tu ga kina ena gauna qo se vaivei. Ka dina taucoko qori, e? Baleta na stress. Na stress e lako mai na gauna iko qarava kina eso na mate without taking a break, e? Vaka na ka bibi tiko i ke, na noda moce. E tu na lawa e vauci keda tu, e? Na noda stress vata kei na noda sega ni stress, e tu na kena iwali. Kena iwali. Okay, dua na, okay, ni tukuna tiko na stress, e? For example, e? Io, koya. Na, in a 24-hour case, live in, the caregiver is entitled to 8 hours of uninterrupted sleep. Kila? Ko na 8 hours ya, ko gona au tukuna tiko, kevaka sa yadra ga vakarua, vakatolu dua na bogi, koya me sa split shift. Baleta ni sega ni mate kece e rawa ni live in taki. E tiko na mate e rawa ni live in taki, e tiko tale ga na mate e sa dodonu ga me sa na wase. O, ni tukuna tiko qori. Stress e kauta mai. Vakadomobula, e? Vakadomobula. Tuku ni dra na. Daru lesu mada ena vuku ni vakasama qori ni tukuna, e dodonu me 8 na aua, vakakataki keda ga na tamata tabu saka yani, e dodonu mo moce na 8 na aua, o ni vakaraitaka qori, uninterrupted, e? Io, e dua na noqu vakasama. Kevaka o tiko ena vuvale nei qase ya, kevaka sa vosavosa tiko mo qase, me vaka ni o ni tukuna qori uninterrupted. Vakacava ke o moce na 8 na aua, veitalia vosavosa tu. Baleta o keda vaka ga ya, ni o tiko na vale ni cakacaka, ni sa vosa ga mo sa yadra yani, sa interrupt-taki tiko ya na nomu moce. Ko ni vakaraitaka na split shift ya, me drau sa, me dua lako sara ga mai vale, o kemuni mo ni sa vagalala sara ga mai na tikina oya se cava? Io. Dodonu, ena ka e dodonu me yaco, e? E dodonu me yaco. E sega soti ni yaco tiko vei keda na iTaukei. Vakatau sara ga vua na agency e iko tiko kina. Io, qori e yaco vakalevu na private care, e? Io, na private care. Private care, io. Okay, sa, okay. Vosota tu ga, sa vosota tu ga, sa bau rawa tu qo dua na cakacaka. Ia, ia, ia. E vaka yadra tiko vakavica na bogi, ia, sega ni dua na ka. E? So na siga, so na gauna drau yadra vata na bogi, drau moce vata na siga, koya bau via vinaka toka, e? E so sa yadra na siga, yadra na bogi. Io, vakabauta ya, e lako tale ga mai na vakasama nomuni tukuna qori private care. Vei kemuni na, e ka vinaka na private care, e dua tu nomu client, e? Au kaya, kevaka ga o sa vakila, au kaya ni kemuni o ni kila na field qo, kevaka e dua e sa vakila tiko ni sa mocemoce vakaca tiko, e rawa ni tu vua na dodonu me vaya. Mo tukuna vei iratou na vuvale, au sa vaka au vakila tiko qo, me, io, na gauna sa dau mai vakina vaya me sa dau lai split shift. E a rau, e lelevu e cava, e rau wase ga na kena isau ni dua se so ko ira na vuvale. E dua tale na billing e lako ni gauna e sa split shift kina. So it's billed by the hour, e? So no, you can bill by the hour or you can bill, kila na live in, vaka so na live in, you just bill by the day. E? Io. Day rate. 24-hour day rate. Io, ni gauna sa veisau kina me rua na split shift, sa dodonu me saumi hourly. Baleta na qase e yadra tiko by the hour. Ko gona na ka bibi kina me da dau document-taka na ka kecekece ya, those are legal documents that can be used in court. Na ka kecekece, na yadra, kevaka sa yadra qo na qase na oti 9 na kaloko na bogi, yadra tale 10, 9:15 PM. Ka kece ya mo na vola tiko, e? Mo na vola tiko me na raica o ratou na matavuvale qo na ka e yaco tiko. Baleta o ira qo ra kila tale tu ga ni tamata kece ga e dodonu ga me na moce. Ni tamata taucoko ga e dodonu ga me na moce. Io, na vakacegu, e? O ni kila baleta beka ni era dau tukuni tu vaqo keda, me vaka ni da taukei, e levu na gauna keda sa go with the flow tu ga. Eda sega ni tu vei keda na vakasama qori. Mo vakavola tiko vakamatailalai. Kevaka o sotavi ira dua na kai valagi, sega, ko na lai yaco ga mai na mataka lailai. Ei, nomudou tata e yadra tu na qo, qo, qo. Kila? O kedatou tou sa lai leqataka tale tiko, vaka tale tiko mai Viti. O sa bau rawa toka qo dua na cakacaka. Au sa koso oti ni levu na ka au vakakaya, de lakolako ratou na qai tukuna ga, meu lako. Koya ko na mentality e tiko vei kedatou. Ni vakararamataka mada ni tiko tale ga na noda dodonu when you work in a private care vaya. Se cava? Io, o yau tale ga vaka, o yau mada ga, e tu na gauna ni sa dede noqu mai cakacaka tu vaqo i Amerika, as a caregiver. O yau tale ga sotava mai so na kisi vaya, so na gauna sa dede noda vaqara cakacaka vei ono na vula, noda wawa tu mai qai dua mai na live-in. Io. Dua mai na live-in qai Alzheimer's tu mai qai va tale tu vaya na kena nona itovo ni bula, e. Sa na qai vosota tu ga. Matai, it's cultural for us, e? Io. It's our culture. So this can work for and against us. Okay. Na noda itovo ni bula, na noda veirokovi, na noda veidokai vei ira na qase, vei ira na matavuvale, kila? So na ka sa da na maroroya toka ga, da na vosota. Because it's part of our culture. E? Okay, Kimali, o ni tukuna tu qori ni part of our culture, e ka vinaka tale ga mo na vosota tiko ga. Kevaka e yadra tiko na bogi na ka vaya. O kaya tiko kina, it can work for you and it can work against you. Okay, io, lako tu ni tomana. So, io, na dua tale na perspective qo. Because it's our culture to take care of our elderly. E tiko vei keda na yalo ya. Ni vosota, ni da veiqaravi, da veiqaravi ena yalo dina, e? E malumu na noda itovo ni vosa vei ira, baleta ni vagaya na noda itovo ni vosa vei ira na noda qase. Dina sara. Now, da na kaci vakarokoroko toka vei ira, da na vosa vamalua vei ira, baleta ni ra sa dua toka na itaba. E? Ina culture da sa mai raica tu qo na veivanua qo, e sa veicurumaki kece ga na veika kece. Sa tautauvata kece ga na tamata, na tabatamata, da veivosaki kina. Io, ko gona ya, that sets us apart as caregivers, and I think that's why they like us over here in California, e? Na vanua mada keda veika tu kina, baleta gona na noda natural, cava beka na yacana, naita? Io. Na ka sa inbuilt-taki tu vei keda ya, e? Io, it comes naturally for us, e, to care for somebody like that. Io, meda nanuma tale tiko ga ni qo, eda sega ni qaravi noda tukai, se da qaravi noda bu tiko. Io, qo e dua na cakacaka qo, e? So, there comes a time where you have to separate your culture, e? Separate yourself from being too attached. Mo na report-taka ga vakadodonu baleta na vanua da tiko kina qo e duidui na kena lawa. Na lawa qo e maroroi na qase, e maroroi tale ga na nomu bula o iko as a caregiver. So it works both ways. Au vakabauta, qori sara ga e dua tale ga na nomuni tukuna qori, work both ways, e? E dina ni da tu vei keda na yalo ni veirokovi. Baleta so sa vaka, o yau mada ga niu dua na turaga au lai qarava. Sa vaka tu ga noqu ta, e, noqu vakasamataka tu na vakasama ya. Ia na ka o ni vakaraitaka tiko qori, e levu i ke e sega tiko ni kila. Na lawa e rawa ni maroroi ira tale ga. Kevaka era sa kila, they've been stressed, overworked, so cultural side apart. You have to find that balance. Na balance. All right. Yeah. You don't wanna take away, kila, na nomu culture. That's what you have been raised in, e? That kind of, that culture. So you just have to find yourself your balance. Just know your rights. Kila, know what needs to be done. Baleta ya, ni ko na sega ni, ke iko sega ni stress tiko, iko qai vukea tiko dua na tamata tauvimate. Yadra sa vaka yadra tauvimate ruarua tu ya. Io, karua ga ni tauvimate ruarua tu ya. Io. Vinaka sara vakalevu, marama naita, vakabauta sa na vakararamataki keda sara tiko vakalevu na vakavure vakasama tiko oya na noda porokaramu mai na Veiloganiu. Eda vakavinavinaka tiko na kabani vinaka na Connect Fiji Care ena vuku ni nodratou veitokani tiko. Toso tiko na vakamalua na nodaru veitalanoa. Au vakawilika tiko ena ivolamata, rogo talanoa talatala tiko ga, ni ko na vakasama oqo na stress. Na nomu stress, oti au talanoa tu beka i Viti, so na ka vaya, e. Au rawa ni tukuna vakadodonu ke, o ira ko so ko ra sa cakacaka tu ga, vakaraici ira tu na qase. The closest friend now is the phone. Tu rawa? That's true. Sa vaka ra attach tu ga kina na siga kei na bogi. So mada ga da qiriti ira ni da veiwekani voleka. Sa in another call, e? Sa va tu vaya. Ia, au kaya tiko yani so na ka vaya e dau lai contribute tale ga na stress. Au varogo tiko so na italanoa. E so na dau ni veiqaravi era sa dau, sa ra lai oca sivia beka, ko na ka dau yaco. Sa ra lai tarai ira tale ena nodra, era qaravi ira tiko. Vaka me ra sa mishandle taki ira. Se vei, e dau yaco so na kisi vaya? Io, ni taqori e normal tiko, e sa yaco, e sega ni normal, but sa yaco vakalevu na veiqaravi Merika. Sega wale ga ni o keda na iTaukei, na veimatatamata tale ga ko ra caregiver tu. Yaco tiko na elderly abuse. Ko gona ya, ni yaco tiko na elderly abuse ya, na nodra sega ni channel taki tiko vavinaka na nodra stress. Okay? Matai, ni tukuni tiko mai qori na stress ko ra kauta mai ko ira na tiko mai Viti. Vaka na, e? Na nomu talevoni tiko. Nomu talevoni tiko, nomu talevoni tiko. Io. Io, noqu vakasama o yau. Na cakacaka e tiko ga na gauna mo na qai rawa ni talevoni kina i Viti, e? Kevaka o sa na talevoni tu ga. Io, iko ga vaka iko sa kauta tiko mai vei iko na stress ya, e? Io. Baleta ni tu na ka iko saumi tiko kina mo veiqaravi kina, okay, vei ira na nomu dau ni. Io. Dua tale na vakasama tiko qo, ka mo vakamacalataka yani naita. Mai. So kisi vaqo vaka na Alzheimer's, e? Ko tukuna i liu, a tukuna i valailai na training. E tu gona na training, ko me vakavakarautaki iko ena nomu deal-taka so na kisi vaqo. There are ways to deal with these cases. There's redirecting, ke sa lako vosavosa mai, sa aggressive mai, iko na rawa ni redirect-taki koya vaqo, redirect-taki koya vaqo, me rawa ni malumu sobu, sa qai o kila push-taka tale whatever it is that needs to be done. Ke sega ni dau via gunuva mai na wai ni mate, gets very aggressive. Ke sega ni via sili, gets very aggressive. There are ways to deal with this, and that is why training is very important, e? Ko dau roka tiko ya, so na ka mada ga mo cakava. Kauta mai nomu tax ID, nomu yaco mai, sema yani vei ira na wekamu so na private job, mo tekivu vulica kina so na cakacaka lalai, e? Nomu vakavakarautaki iko mo cakava na kalasi ko ra sa vakavulici tiko qo, on toka qo Nick Leonilagi, vei varua, vatolu dua na macawa, depending on the volume of people that want to do the classes. Veitosaki toka koya vakalevu, raici tiko qori mai Marine, lako cake i Santa Rosa, tu tale tu e so na gone ni Viti sa ra veivakavulici tiko na tabana qo. So gona ka vaya meda access-taka yani, me rawa ni reduce kina na noda stress level. Qaravi vinaka kina na patient, maroroi kina na nona bula, maroroi tale ga kina na nomu bula. Io, ya na training. Training. O kemuni, o ni, apart from training, cava mada e rawa ni vakacakava e dua na dau ni veiqaravi, nomu kila, me rawa ni kua soti ni koto tiko mai vua na stress qo? Io, matai mada ga ni ka na nomu organise-taki iko vaka iko, e? Ka na gauna nomu cakacaka, ko ni talevoni, vakalailaitaki na veitalanoa i Viti, baleta e set mada ga, me on tiko mada ga i ke o iko, me na set tiko na nomu bula i ke, set tale ga na bula mai Viti, baleta sa yaco vakalevu na abuse, e? Elderly abuse. Ya na dua na kisi vakadomobula. E? Abuse, in what form? Physical, verbal? It can be physical, it can be emotional. Kila, so ra dau vinakata me ra sa ra malumu mai na nodra bui ni gone, sa ra qaravi tiko me sa ra hospice, sa ra voleka ni mate, qai da force feed-taki ira tiko yani, ni da vinakata tiko me ra bula. Soli tiko mai vei ira na kakana, sa sega ni dodonu me soli, sa ra na lai, sa sega ni, sa ra lai, you know, aspirate na ka vaya na yaco, e? Ko gona, those are forms of abuse. Neglect is a form of abuse, e? Na nomu sa preoccupied o iko in your own world and in your own stresses. Ko iko sa sega ni cakava vinaka kina na nomu itavi vakacakacaka. Na kena meet-taki na need. Kevaka e low sodium diet, iko sa na vakasaqara tiko na kakana low sodium. E, kevaka e low carb diet. E, ni gauna iko sega kina ni cakava mo vakamuria na lawa e sa soli mai, e soli na lawa, na plan e soli mai valenibula, that's considered abuse too. Abuse is so many forms, but like you're talking about is stress, right? What can we do to relieve that stress? Take a break. You know, tell them you need a 10-minute break. Go outside, breathe, you know, meditate, masu. E, so na ka, so na gauna dau dredre na noda client, da lolovaki ira, da masulaki ira. E, vagataki kena nomu exercise-taka na nomu faith, na nomu veiqaravi vei ira. So na ka vaya ko rawa ni cakava. O yau, noqu, what I do, I go home, se au tiko i ke na noqu office, au dau, I light a candle, au dau vakarogoca na noqu music, you know, calming, soothing music, stress free, kila? I meditate for like half an hour, however long it takes for me to relax. E duidui tu, e levu tu na resources out there for you to reduce your stress. I call my friends, au qiri sara na koro, e? Ke dua au raica ni online tu mai na koro, au na qai qiri sara vua me keirau talanoa dredre. Levu na ka da rawa ni cakava, e? Reduce-taka kina na noda stress. Vinaka, sa vakalevu na veitalanoa tiko vata kei, eda veitalanoa tiko kei marama naita, marama Vosailagi ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka na kabani vinaka na Connect Fiji Care. Vo e 20 na miniti me 6 na kaloko na veitalanoa tiko ni veiqaravi mai na veiloganiu. Ena gauna oqo, sa totolo sara tiko ga kina vei keda na toso ni liga ni kaloko. Ia, au vakabauta ni sa veivakararamataki sara tiko vakalevu na veitalanoa dau vakayacori tiko ena veiyakavi taucoko sara. E levu sa ra vola sara tiko ga mai qo, era tokona tiko mai na veika o ni vakaraitaka tiko. Training is crucial. Bula vinaka Luisa Tabuya, ni bula vinaka kemuni. Vinaka na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Ditui. Sa vakaraitaka tiko mai sa ka ga ni vosota, e. Ia, na nomuni a vakaraitaka na macawa daru a veitalanoa kina, marama naita. O ni vakaraitaka, o ni sega ni dau condone-taka na 24/7. Ni vakamacala tale mada kina, e so vaqo, o, e sega, au rauti au vinaka sara tu ga na 24/7. Ni rawa ni kila koya tale ga era ni vakavuna na stress, kevaka o sa 24/7. Yeah. Everybody. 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 Everybody needs a break. O yau sega ni condone-taka na 24/7. I do 24/5 or 24/4. Era ni pase. Io. Io. Yeah, nobody's gonna work 7 days a week. Baleta na caregiver stress. You have to be in a good space in your head, in your body, in order for you to be able to give the best care to somebody else. Sega ni rawa ni o stress tu o iko and you go and take care of somebody that's already stressed out. That's just the concept. Plus, e lawa tale ga ya. Kena ibalebale, na 24/7, ni sega ni raica na agency ya na private ga. E vakayacora tiko kina, e? Private firm levu tiko kina na 24/7. Kena ibalebale, ke o ni na sema tiko mai, e rawa ni, au a vakasamataka, au a vakaraitaka vei kemuni, e tukuna e dua na talatala, au se qai lako mai, tukuna o koya, au qai lako mai na 1986, au sa lako mai. Kemuni qo na imatai ni lot ni mai veiqaravi Merika. Vaqo, io, Tupe. O yau na kaukauwa ni noqu sa cakava tu na cakacaka qo. Niu sa dua na vuvale, au sa lai tu kina, au sa raici qase tu, keirau ga kei qase, 24/7, io. O yau sa lakolako, au sa lai vosa, qai se bera kina na mobile phone, au sa qai mai dredrevaka tiko, baleta ni turaga ni Vanua Levu, e. Tukuna o koya ni sa dredrevaka tiko, sa vosa vaka e lai vosavosa e yalona. Au sa vaqo, a dodonu beka ga mo a sa cegu. Au tukuna o koya, baleta au saga tiko meu kila cava e yaco tu mai Viti, cava e yaco tu i ke, au qai mai trap-taki tu, qai tukuna o koya. Ni ke ni sa lai vaya, sa veivaka ga e lai tiko, sa lai vesuki tiko ga ena dua na, e vaka ga qo o koya. O yau sa vakatautauvata tale tu kei dua e vesu. Ena nona vakasama, e. Ia, au sega mada ni kila na kena oya. Ia, au vakavinavinaka ni o ni sa vakaraitaka qo, kemuni dua, o ni dau soli cakacaka ena nomuni kabani, ni sega ni dau vakatara oya me yaco dina, ni yaco tiko ena gauna qo. Ia, eda sa vakadonuya vata ena yakavi vinaka nikua, ni dua na ka vinaka, me dua na break. Okay. O keda na tamata, tabu saka yani. Ni da cakacaka tiko vaya, o rauta ni vica na macawa, kaya mada kevaka o 24/7 tiko, sa dodonu me sa dua kina na break. Every week, se every second week, se every month, se depends. E cava nomuni rai? Io, noqu vakasama ya, au na ka sa mai yaco tiko kina vakalevu na 24/7 because of the need to satisfy na nomu bula i ke vata kei na bula na demand mai Viti. Nomu matavuvale mai Viti. Koya e yaco tiko kina na 24/7, e? Noqu vakasama ya, ena bulabula vinaka cake na nomu bula i ke, na bulabula vinaka o ratou mai Viti, kevaka eda wasea vinaka na noda gauna. Kila na Kalou turaga mada ga e bulia na vuravura qai ikavitu ni siga qai vakacegu, e? Nona siga ni vakacecegu. Kevaka na turaga mada ga, o tiko na Turaga Jisu Karisito sa ra bulia na vuravura. Qai raica koya mada ga he needs a break himself. Io, qai cava o keda? Sa dina sara. O keda, keda ka buli, eda dodonu me dua tale ga na noda vakacegu, meda cegu, e. Ko mada ga na turaga buli keda, e dua mada ga na gauna ni nona cegu. Ia, daru lako mada yani eso sa ra tukuna mai qo, e. Au bula vinaka naita, mai Kuliviti era vakaraitaka mai. Qo na vuku ni vakasama ni cakacaka, ni o ni vakaraitaka qori, ni o saga tiko mo sa meet-taka na need e ke vata kei Viti. Dua qo, qo, vaka tukuna o marama turaga naita, qo sa da job tu ga, sa lako mai na qiri mai Viti. Na gauna ga o ignore-taki ira kina, sa vuka sara ga mai na vosa ca. O vaka tale qo o koya, gone, qo ira sara ga na noda family sa ra vosa ca mai. Kena ibalebale, na cava na nomuni nanuma, au kila ni kemuni dau na veiqaravi qo, dau vakavinavinaka na gauna qo, da veitalanoa tale ga na vuku ni vuvale. Me dua tale ga na ka me da vakararamataki ira tale ga mai noda vanua, ni cakacaka e caka tiko i ke, sega ni cakacaka rawarawa. Me vaka me ra sa vukataka tu ga mai, mai 100 na dola na. Ena mai tauvimate wale ke o na, se cava, se so na kisi vaya o ni sa rawa ni o ni vakasamataka, relate-taka kina ka au vakaraitaka ni qo. Sega, qori ka dina taucoko ni tau, keda kece da sotava kece tu qori, e, au mada. E, so na gauna sa lako mai vaqo na qiri. E, keitou mada ni keitou mai yanuyanu, e. Sega na neimami mortuary na ka vaya. Sa mate ga nikua, ke sa mate mataka lailai, bula na yakavi. Bula na yakavi. Ke sa mate na yakavi, bula mataka lailai ni mataka. Ke balabala na qiri sa veiva. Sa gauna ga sa yaco kina na gauna ni mate na sau, sa lako sara mai na veimataqali qiri. Sa vinakati sara ga mai na M-PAiSA, na Western Union, na ka kece na gauna ya, e. Ia, e dua na stress levu vei keda na tiko i ke, na noda saga meda meet-taka tiko na demands i Viti. Io, Taumada keda vaka mo lesu tale tiko mai na ka, iko mo na qaravi iko mada ga i liu. O iko mada ga mo na bulabula vinaka tiko. Bula vinaka na yalomu, nomu vakasama, na yagomu, me na rawa ni o qai fulfill taka kina the needs of your needs and those around you, e? Ia, e bibi tiko kina, me da sa na wasea sara toka ga, e? Au, so na gauna sa tukuna mai noqu sister qase mai, o, block ga, block, block. E? Block ga, ignore, e? Ia, block, ignore. Block ga na Facebook. Koya ko sa qai tukuni qo ni sa vuku sara ga mai kina na vosa ca. Na vosa ca qo sa sega ni ra vosa ca tale mai na friends. O ratou sara ga na family. Baleta gona, nomuni vakaraitaka qo, vakabauta ni sa donu kina. O ira na nodra vakasama ni kedatou sa tu i Amerika, ka taucoko ga tou sa rawa ni valata yani vei ira, e? Au vakabauta ni na rawa ni, baleta qo era vakarorogo sara tale tu ga mai o ira na wekada mai Viti. Kevaka era na mai raica na cakacaka qo da cakava tu na caregiving, au vakavinavinaka na program qo. Era na vakararamataki ira tale ga me ra vaka mai qo. Ai, sa bau tou qai kerekere ga yani vei nani oti e mate na vula, tou sa kua ni kerea tu ga yani veimacawa se veisiga, se cava? O yau, noqu vakasama o yau, dua na, io, na vakasama qori mai Viti ni rawarawa na ilavo, e levu na ilavo, Amerika. Era qiri ga mai nikua, sa ra expect-taka sara ga nikua ga me sa na vuka yani kina na M-PAiSA, ke sega ni mataka, e? Io, ya mada na nodra expectation mai Viti. Au vosa tiko ga qo from my own experience, e? Io, dua na ka levu me ra nanuma tiko, ni dua tale ga na bula e qaravi tiko i ke. Io, qaravi au tiko, qarava tiko noqu matavuvale. E, na liu taumada na bula ni noqu matavuvale, noqu bula o yau vata kei ratou na bula na luvequ. Ia, e levu tiko na veimataqali scenario, baleta qo keimami na vakaluveni, vakamatavuvale tiko i ke. So, ra tiko ga i ke o na o ta, ra tiko mai vale na mai Viti na gone. Ko ra qaravi tiko yani ira na gone mai Viti. Io, ko gona ya sa na laurai ga kina noda priorities, e? Io, what are your priorities? What can you do to meet your goals, e? Kevaka e rawa ni o veivuke, e vinaka. Me ra kila tale tiko mai Viti na tamani qaqi, lako tiko qo, e? Io, keda mataka lailai ga sa da yadra sa lako sara ga na cakacaka, e? Io, qaravi ni gone, qaravi ni noda bula, qaravi ni na qase, noda yadra mai. Sega ni rawarawa na qiri ga mai mo tukuna mai, isa, keitou kerekere tiko, keitou via caka siganisucu tiko nei ta, o koya sa na yabaki 50 tiko, keitou sa vinakata sara ga me keitou na caka siganisucu na siga Vakaraubuka qo. Sa tu makawa tu nomu ituvatuva. Io, io, tiko noqu ituvatuva. Baleta tiko tale ga noqu matavuvale. Io. Io, kevaka na ka o ni vakaraitaka tiko, me tiko tale ga vei keda, keda na dau ni veiqaravi ke, so na gauna me da tu vakasega mada, se ra na raici keda kina vakaca, me vaka sa tukuni mai qo, sa lako mai kina vosa ca. Se cava, o ni sa na tukuna, au kerea mo vosoti au toka mada. Se cava. Au kila, me da sa na veivosaki ga vakadodonu, e? Oi, na gauna qo. Io, na bula e dredre. Kevaka e dredre tiko mai sana qori, dredre tale tiko ga ni sana qo. O dau kaya na pandemic a yaco ya. A sega wale ga ni yacovi iratou ga mai Viti me ratou a sotavi iratou na COVID. A yaco kece i vuravura taucoko. So if they are suffering, we are suffering too. E? Dina sara. A yacovi keda kece na mate levu qo na COVID, e? Pandemic. Vinaka vakalevu, marama naita, vakabauta ni daru sa yacova tale tiko ga mai na iotioti ni vica na miniti ni nodaru veitalanoa. Dua na taro qo dau vakataroga toka ga e yaloqu. Au gadreva mo ni vosoti au kevaka au taro e taro bibi. What do you think is the cut-off time mai vua na yabaki ni dua na dauveiqaravi as a caregiver i ke? Baleta na vuna qo, au personally, au a raica e dua na dauniveiqaravi i ke, o yau sa lai vaka tale qo e yaloqu. Ai, o koya qo na lai qaravi kaya vakacava, o koya mada ga sa, ni rawa ni taura rawa na ka au tukuna. Ia. Io, noqu vakasama o yau, na veivanua kece qo sa veimatanitu kece sa tu ga na nodra cut off age ni tamata e dodonu me cakacaka, e? Ia. Io. Ke balebale keda me da vamuria na veimatanitu keda sa tiko kina ni tasi, sa da na vamuria na kena lawa, e? Io, baleta na lawa gona ya ko vakau tukuna, e maroroi iko, e maroroi au, e maroroi kina na client, e? Ka ca ni na qai lai yaco e so na ka leqa i muri. Baleta gona ni da sa sega ni rawa ni meet-taka na needs nodra na clients, e? Au vakabauta e tale ga dua na vanua me da na veivosaki sara ga kina vakadodonu, e? Me da vakararamataki ira tale tiko ga na gone era sa ka lelevu tiko mai Viti, o na sa dua toka na itaba i ke, me da kaya tiko, kevaka dou sega ni cakacaka tiko mai Viti, dou vaqara nomudou cakacaka, baleta na veiqaravi nei nana e sa doko, e so, from experience ra, da qai raici ira na nana me ra lesu yani Viti, era lai vakalailai ga, sa ra mate tale ga. Io. Se cava na nomuni rai? Sega, ka dina toka qori, me da kua ni collapse-taka o keda tale. It goes both ways. Dua, o ira mai Viti nodra vakanuinui mai, dua tale ga na nona sa toro tu na responsibility o tai. Sa oti mai nona veiqaravi vei ira na luvena. Sa qai mai veiqaravi tale ni vei ira na makubudra. Ena vakatau sara ga na nomu kaukauwa. Kevaka iko se kaukauwa, iko se rawa ni cakava vinaka. Iko ga o sa na kila tiko na gauna sa dodonu ga mo sa na cegu kina. Dua ya, kena ikarua, o ratou tale ga mai Viti me ratou sa na cakacakataki iratou mai. Me na tekivu so na bisinisi se so na ka lalai da rawa ni cakava. Me da self-sufficient kina, e? Me sa oti na bula ni vakararavi. Kena ibalebale, kena ibalebale o ni vakaraitaka tiko ira marama naita, o keda ga vakataki keda na dau ni veiqaravi ke keda sa kila sara tiko ga na noda limit. Kena ibalebale, na yabaki ga iko sa kila, o, au sa otioti ni yabaki sara ga noqu veiqaravi qo. Se vaivei beka. Se o kemuni o kila e dua na yabaki. Vaka mai Viti, 55 ga cakacaka vakamatanitu, qo sa 60. 60 ga au. Right. Koya ga au tukuna, na veimatanitu kece sa tu na kena lawa, e? Ni cakacaka. Kevaka o kila ga ni o sa yacova mai na yabaki, o sa vinakata mo retire, sa o retire sara ga, sa kauti iko i Viti. But it all depends on your own circumstances. Vaka au tukuna, e sega wale ga ni ira mai Viti, ira tale ga na tu e ni sana qo, na nodra enable taka tiko na bula ya. Vata kei ira mai Viti na nodra expectations are very high. Au dau raica sara marama ni dau draiva tu vaqo, especially gauna ni winter, e. Io. Da lako tu vaqo, da draiva, da pasitaka vaqo, da na bus stop. E, da na marama ni Viti ya. E, sa dua na kena marama qo, sa da rairai ga ni sa sivia toka na 70, 75. Wawa toka na basi, jakete, na bag, na cava me vou lako toka lai cakacaka. Kabu, kabu na vuravura, e. Sa na gauna sa da kele, sa da tarogi iko, ni gole i vei? O rawa ni kauti kemuni, e? So na gauna sa da vakatotolo tale tiko ga o keda, sa na sega ni rawa ni kauti ira. Sa da qai lako tu na noda vakanananu. Isa, ira na nau vaqo mai Viti sa ra qaravi sara tu ga, e? Io. Lako mai na medra ti, sa ra relax tu, e? Io. Au vakabauta na noda tou veivakararamataki tiko qo, kevaka o dua na gone vakarorogo tiko mai Viti, tiko i vanua tani, nomu nana, kevaka o sa dodonu mo cakacaka, qai o se bera tiko i cakacaka, dodonu sara ga na gauna oqo mo cakacaka. Kakua ni vakanuinui tiko mai vakalevu vei nana. Rogoca sara tiko na veitalanoa. Baleta na veitalanoa sara ga vakavuvale dau vakayacori tu na Radio Bula Duavata. Tukuna mai qo naita Luisa Tabuya, we have raised a generation that is so dependent. Au vakabauta ni sa dina sara ga na ka sa vakaraitaki qo. Era sa, noqu kai qori sa dede nodra tu i Merika, e? Ra kila tu na walewale kece ni veimataqali bula, ni draki ni bula ni tamata ra tu qo, vakabibi o keda na iTaukei, e? Io. Dina sara ga na ka e tukuni tiko mai. Au so na gauna, ko na gauna oti kina na Winston, ai naita. Da na bini gone, bini gone me neitou mai koro, ra neitou mai noqu koro mada o Mudu, ra sa tayana kece mai Suva vakadua. Baleta ni sa ra sega kece dua na ka tu mai na koro, sa rebuilding, e, sa tekivu sara ga mai ra tale. Sa qai dua tu na ka levu ni ra mai cakacaka tu e security, ra mai cakacaka tu na vale ni plastic i Suva, na cava soti. Ni sa dua e qiri mai vei au me sa kerea me dua na nona sede se dua na nona cava. Au sa dua tu ga na taro, au sa rawa ni sauma ga na vodovodo na koro. Saumi na mataiva, selekava, ka kece, au sa rawa ni sauma ga na vodovodo, lesu tale na koro. Ia na gauna qo sa ra tu kece tale tu mai na koro, ira kece na taciqu, na tavalequ. Dua na ka noqu vakavinavinaka. E? Da lako yani sa tara tu nodra vale, ra teitei, ra bula vakacegu. E? So na ka au tukuna tiko, e so na ka e vakatau sara ga vei keda na noda tiko yani ke. Noda tiko yani ke. Ke bale, ke so na ka kerekere sa lako tiko mai vaya. O sa tiko sara ga ni vei, isa, baleta beka na yalo ni tina kei na tama e tu, e. Ni sa kerekere ga mai na gone, sa soli ga yani, e. E levu na gauna keda sa sega ni vaqo. Luvequ, au kila iko sa yabaki 25. Au sa sauma mada yani mo lako i USP. Mo lai cakava nomu vuli, ke sega cakava dua nomu bisinisi. Se vaivei. Au vakabauta ni na vakararamataka tale tiko ga so na nau tiko qo. Me sa kerekere ga mo Junior, sa vukataka tiko na WorldRemit. Tukuna mada so na gauna, pause mada. Tukuna Junior, au sa sega ni na vakauta yani. Iko sa cauravou levu. Meda vaya na noda bula tiko na gauna qo, me vaka ni vakaraitaka. Sa gauna ga ni veitalanoa vakadodonu na gauna qo. Se vaivei. Se vei tukuni nona. I luvequ, au kaya mada. Me isa, ke au dau vakasamataka, e. Me dua na siga me mountaki mada e dua na itaba ena dua na tabana ni veiqaravi, e dua na nau, e? Io. Ko vei ko sa dau force tiko na kere ilavo tiko mai. O sa qai vakau lesu yani vei koya. Qori, play-taka mada na ka qori, mo raica kina. Au kila na tura. Nona mai vosota tu na mosi ni dakuna. E, so na gauna e kana vakaca. E, moce vakaca. Me rawa ni meet-taka kina na demands ko ra dau lako mai. E so na kisi e very genuine, e? Ko ra qaravi ira na luvedra, so ra tauvimate mai Viti, e? Na, ko ra lako mai me ra mai qaravi vuli. Da vakavinavinaka vei ira na sa mai rawata na itavi, ya. Ni rawata ira na gone. It's not only negative, there's positive things happening too, e? Sega soti tu ni highlight-taki. So na gone sa ra lako mai vaqo, e levu sara ga ra lako mai ra mai qaravi vuli. Me ra mai qaravi vuli, rawa na vuli. Rawa na vuli, rawa vakavinaka sara. E qori e vinaka tu. Au tukuna tiko qo, koya na so tale na tabana, baleta e sega ni ka kece e vinaka tiko ga i kea. E so era sa kana mocetaka tiko na ilavo sa vakau tiko ni veinau. Au rawa ni relate sara ga na vuku ni vakasama qo, e. Ko sa qai mai tu o na, era sa qai leqataka tu. Au sa qai dau vaqo. Kevaka vakau na ilavo se sega, o koya na luvemu tiko ga, e, ke sa lai leqataka tale, kevaka dua na ka na vakayacora, e. Au vaka mo kila, so na gauna au dau vakasamataka na itamama. Vinaka cake mo solia na nomu loloma, era kena term vakavalagi, e hard love, se cava ya, e? Me tough love. Tough love, tough love, e? Mo lomani ira ena dua na gaunisala me rawa ni vuli tale ga kina, ko kaya, e? Ko mada dua na iyaloyalo vei ira, se me play-taki na Fiji One television mai Viti. Qo na draki. O kemuni sara ga na ita, mo ni na muria dua na nau. Dua na siga, tekivu sara ga nona yadra me dua na nau, me yacova na nona moce na bogi. Donu vinaka sara, au mada ga vakavure vakasama sara ga vei au. Vinaka sara ga ya. Io. Au meu na qai vakamuria mada e dua na vakasama qo, me na qai veitaratara mada vata kei ira. Ia, au vakavinavinaka ena vuku ni nomuni tukuna mai qori. Au vakabauta sa rawa ni vakararamataka sara ga na noqu vakasama kei na noda vakasama tale ga. Me caka mada e dua na iyaloyalo, dua na 24 hours, e? Right, a day in the life of a caregiver, e? Io, dina sara ga na ita. Vinaka vakalevu sara na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta levu sara ka sa da ra vavulica tiko kina. Sega wale ga ni keirau vuli kina, eda vuli taucoko tiko kina. Kemudou mai Viti ni veisasaga tiko mai, sega ni cakacaka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Dina ga ni keitou dau tukuna i Amerika ni sa rui lavo amica. Ia, o ratou kece beka ga na sema i Vanua Levu, o ratou kila ni lavo amica dina na ilavo ni Amerika, e. Ia, i marama naita, au kila ni sa daru yacova mai na itini ni nodaru veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua, ni daru na qai veitalanoa tale na macawa ka tu mai, na siga Vakaraubuka, na tomani tale tu kina na nodaru itakitaki vakamacawa na irogo mai na Veiloga Niu. Da vakavinavinaka na nomuni kabani vinaka na Connect Fiji Care ena nodratou veitokoni tiko ena veigauna taucoko sara. Dua na iotioti ga ni nomuni tukutuku ni se bera ni cava na nodaru veibulagoci tiko ena yakavi vinaka nikua. Io, naita, na mataka o Connect Fiji Care ena sema tiko kina vata kei ratou na ALS Society of Sacramento. Okay. Na ALS Society of Sacramento, o ratou cakava tiko e dua na fundraiser me baleta na mate qo na ALS, otherwise known as Lou Gehrig's disease. Na mate qo e mate vakadomobula sara, baleta ni o koya e attack-taka kece na nomu muscle. Sa vaka mo paralyse ga mai vamalua, e? Io. So, o Connect Fiji Care is joining hands and is sponsoring a caregiver booth for ALS tomorrow. And we are also walking a mile for Mr. Tony Wong, dua na turaga ni Lau e vakaitikotiko qo i Sacramento, e tauvi koya tale tiko ga na mate qo na ALS. So we are raising funds online. You can go to my page, Facebook page, Marama Kovesi Voselagi, if you want to donate to this worthy cause. E sega tiko na kena iwali na mate qo. Isa. There's no cure for this disease. And vica tiko na neitou clients, keitou qarava tiko na Connect Fiji Care, qarava tiko na ALS. So that's why we are partnering up with them tomorrow. It's at 8:30 a.m. in Elk Grove. All the information is on my page. Kevaka ni galala, ni qai sema tu mai. Kevaka ni sega ni yaco mai, ni bau biuta tu ga mai e dua na $10, $5 se $20, me vukea tu na kena vaqarai e dua na iwali ni mate qo, na ALS. Vinaka vakalevu sara marama naita, da vakavinavinaka tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai ni da sa mai veiwasei vakavinaka sara ena dua tale na siga ni noda veiqaravi. Da vakavinavinaka na Connect Fiji Care, rau na veiwatini Mr and Mrs Vosailagi kei na nodrau kabani vinaka. Au sa vakaraitaka tiko ni oya ena vuku ni noda itakitaki vakamacawa na Veivakaraubuka. Oya ena sivi na 5 ena 10 na miniti mai na Veiloga Niu. Marama naita, daru na qai mai veitalanoa tale ena macawa ka tu mai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale kei na kena cicivaki tiko na nomuni bisinisi. E sobuta tiko na vakacegu i Tamada Vakalomalagi ena veigauna taucoko sara na sasaga o ni sa sasaga saka tiko kina ena veigauna taucoko. Vinaka vakalevu naita. Vinaka vakalevu. Vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sa 6 donu vei keda na kaloko. Dua na sere mo ni nanumi taucoko sara tiko yani kina, liga ni veiqaravi totoka. O ni veiqaravi tu ena vanua levu qo Amerika, e. O ni sotava tu na oca, na mosi, so na gauna stress tiko vakalevu na vakasama, levu tiko na vakanananu i Viti, vakanananu e yasana qo, na mawi, na matau. Eratou tukuna gona mai Vanua Levu na ilavo ni Amerika e se lavo amiamica tiko ga, e. Ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Cakacaka oqo meu tukuna mada. So ra tauvimate, so ra qase sara. Gone ni Viti ra dau kilai kina. Veiqaravi ena yalodina. Au na vosota ga. Kusi ni buno ni oti na itavi. So na ka vava meu curuma yani. Duavata Club se o vuni ni ukalana. Red Zone Hewa dua na yasana. Tovolea mada. Lavo ni Amerika, e ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Colati galugalu tu na itavi. Noda vuvale tu veiyawaki. Sa inaki noda tu yawa yani. Meda veiqaravi. Na ilavo. Lavo ni Amerika, e ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Lavo ni Amerika, e ami ca. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. E gadrevi me vakaraitaki yani vei kemudou mai na South Bay, San Jose, Mountain View, Redwood City, San Bruno, San Francisco kei na veivanua volekata ni sa tiko oqo e dua na noda tou igadigadi, na San Bruno Kava Bar. Da lako mada ga yani da lai sota tu kina ka veikilai. Era levu tale tu ga na dui kaikai ka ra dau gole yani kina, ka dua na ka na nodra taleitaka. Na levu gona ni nodra taleitaka kei na uasivi ni veiqaravi ni turaga tau o Rakesh sa bau lai kacivaki tu mai kina ena KRON 4 News ka tabaki tale tu ga ena San Francisco Chronicle. E a sa bau vakairogorogo sara ga. Ke dau vaqara tanoa tiko se na iyaya ni yaqona, na sote, siqeleti ni Viti, na kuila ni Viti kei na so tale na iyaya lalai me vaka na iukuuku ni vale, dou mai rai taumada ena San Bruno Kava Bar. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Taudola mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi ni Moniti kei na Sigatabu. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena uru ni vonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ena Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusakusa i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Jila mai se mai na biau livaliva. Ji taucoko kei na veisiga, dau ni wale se vasavu ni tia. Tagi na sere ni du varogo vakia. Na videredere na biau livaliva. Ji varogo ke du sara vei ke, ni mo na livaliva e wase lakinia. Au lega kwa o kwe vuvaya wajina. E macala tu ledu veiyatoyaki vuravura. Ivalui ruai maliwa lala. Vilimuni kena veitanatanala. Jiqorovia ni du saravia na kea watoto. Jibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadrugu. Lai tuvatuva na kalotu. Tuciva matata tu mai tukutuku. Na soso qo mini lawalawa livaliva. E taucoko kena itukutuku jina. E kabukaburaki e vata ke jina. E vigiriti na varivariva e vamataku jina. Na watoto ni gauna e kodaki siri na sa. Wili kene vakarau na vuli na lotu. Yadra, me kua na sosovu. Kulumia qata na vivavulici me lemu. Tuvaki a tolavia, vajikivia. Ni du vuravura e vura bati eso. Na videredere ni du kia vata. Na isolisoli vua na via gone mai yata. Jibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadrugu. Lai tuvatuva na kalotu. Tuciva matata tu mai tukutuku. Tuvaki a tolavia, vajikivia. Ni du vuravura e vura bati eso. Na videredere ni du kia vata. Na isolisoli vua na via gone mai yata. Jibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadrugu. Lai tuvatuva na kalotu. Tuciva matata tu mai tukutuku. Jibi na liva cakobu na kurukuru. Savucu na ua na ua e vadrugu. Lai tuvatuva na kalotu. Tuciva matata tu mai Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na domo ni sere mai vei iratou na Drodrolagi kei Nautosolo. Totoka qai vakaciriloloma tale ga. Au galili vei kemuni. Kila na nomuni gole, mai vakavuna tu na mosi ni yalo vei so ena yakavi nikua. Vaka-15 na miniti me 7 na kaloko. Au a talanoataka tiko vei kemuni na kisi ni eBay, e. Dua na itukutuku sa qai cariba ga mai qo. E tukuni vaqo, sa toso cake sara lewe ni vanua era lai complain vei iratou na ovisa kei na veitabana duidui eso mai Viti, e. Ena vuku tiko ga ni eBay shop scam. Tukuni vaqo, sa ciqomi na gauna oqo e 308 na kudru, ka tukuni ni rauta sara tiko na ilavo era claim-taki tiko qo ni ratou sa taura o ratou na matailawalawa oya, 709,000 na dola. $709,000. Ka tukuni on average each complainant, era tukuna ni ra lusitaka e 2,000 ki na 2,800. So e lailai sobu, so e levu cake tale. Ka tukuni vaqo ni na ability to recover the money, tukuna Deputy PM, Mr Kamikamica, will be difficult and next to impossible. Ia, e na veitalanoa, sa vovoleka sara ni 1 na milioni na veitalanoa, eda kila tiko ena vuku ni eBay. Sa mai yali tu, yali polea kena mai valata, yali tale ga na silini, o ratou mai dredre kubukubu toka yani o ratou a kena agent. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ena Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icovi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E gadrevi me vakaraitaki yani vei kemudou mai na South Bay, San Jose, Mountain View, Redwood City, San Bruno, San Francisco kei na veivanua volekata ni sa tiko oqo e dua na noda toi gadigadi. Na San Bruno Kava Bar. Da lako mada ga yani da lai sota tu kina ka veikilai. Era levu tale tu ga na dui kaikai ka ra dau gole yani kina, ka dua na ka na nodra taleitaka. Na levu gona ni nodra taleitaka kei na uasivi ni veiqaravi ni turaga tau o Rakesh. Sa bau lai kacivaki tu mai kina ena KRON 4 News ka tabaki tale tu ga ena San Francisco Chronicle. E a sa bau vakairogorogo sara ga. Ke dau vaqara tanoa tiko se na iyaya ni yaqona, na sote, siqeleti ni Viti, na kuila ni Viti kei na so tale na iyaya lalai me vaka na iukuuku ni vale, dou mai rai taumada ena San Bruno Kava Bar. San Bruno Kava Bar, 630 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dau dola mai na 1 na kaloko ena sigalevu ki na 11 na kaloko ena bogi ni Moniti kei na Sigatabu. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Beale Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivodu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Dokona na noda bisinisi na gone iTaukei i Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena, vaka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, Ni da kila o keda na Tui Meri na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Ni da na samu kina na kisi, na vanua ni marau kina, e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vo toka vei keda 8 na miniti me 7 na kaloko, vakatotolo sara. Dua tale na, rua tale vei keda na sere ni se bera tiko ni da veivakamotaki ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tiko mada ga ni vei so na wekada ra sema tiko mai na yakavi qo. Bula vinaka Moses Saukuru, mo bula. Kei kemudou taucoko sara na veiwekani dou sema tiko mai RKS. Qo sega ni mai Lodoni. Qo na Ravitaki Kava Shop mai Delainavesi, mo bula vinaka. Vei Sitiveni na itaukei ni Ravitaki Kava, mo bula. Mo bula vinaka. Totoka na yaqona kamikamica mai na manusa. Mo tovolitaki na tiko qari mai Delainavesi, bula vinaka Moji Saukuru, na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tiko yani mai Koronikalou, mai vei Titilia Gade. Sa dina, keda qo da sa qai sasaga tiko meda gole na koro vakarautaki. O ratou na wekada mai Cautata, kedratou icavuti rawa tu, ya mai Koronikalou. Sa ratou tu rawa tu mai na koro ya. Vinaka vakalevu sara marama naita Titilia Gade kei na nomuni matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa dua na veisureti ni vakasigalevu qo. Come and have lunch, Tupe Elizabeth Wakana, thank you so much for the invitation. Au kila na dua tale beka na gauna kevaka me donu na mata ni cagi, au na lai vakayagataka sara ga ena vakasigalevu vata kei kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga Yanu Bola Sorowaqa. Au kila ni baci vakarau sara qito tiko, dua beka mai na pese na turaga i ei. Vakanuinui vinaka tiko na matavuvale na Sorowaqa. Kila ni drau a gade voli, drau lai raica na nomudrau gone yalewa. Ena kena sa cabeti sara na itutu na vakalewe ni vanua, na vanua levu qo Amerika. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Sa mua donu tiko sasaga, turaga Yanu, vakatalega kina vei marama tau, Mr and Mrs Sorowaqa mai Seattle, o na Washington State. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. D Lady D, baci vaka au vakila sara ga na kakana baci kania tu na marama ni Bau qo ena yakavi vinaka nikua. Ko baci dua sara tu ga na kena savu lovo taudua. Isa, kemuni, ni bau wasea mai na kemuni palusami qori, e. Vakanuinui vinaka mai Moraga, vakatalega kina vei Nawaqa Egi Joy. Koi ni coka na siga. Barbecue tale tiko ga na marama qo mai Woodland. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vaka kei kemuni taucoko sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni makare sese tiko na nodatou veitokani ena wase ni gauna oqo. Kila dua na ka na noqu domoni kemuni Linda. Ia ca ga niu tu i Veisari, kemuni sa tu mai Suva, kila ga, dua na ka na noqu dodomo. Baleta ga niu no job, qai tu ga i Veisari. Ratou mani cati au tu kina o ratou na nomuni matavuvale. Qo na Serau kei Mataniselala, talanoa kei Linda. Linda, ko dou vaqori, man. A fa ga mai, daru mai daunu vata tu i Veisari. Qai macala mada na nodratou vosa. Ia sa dina sara na noda veilasamaki tiko qo me na lai yacova na siga, yacova sara na gauna ni sara qito. Go Fiji go. Au sa sega ni waraka rawa tu ga qo me na uvu ni otioti ni sici, kila me cava. Me ratou sa na vakarau moku taucoko na kangaroo. Me ratou qai tavutu yani vakamalua, e. O kila ni so na viavia smile tiko mai, so na viavia cudru tiko mai na noqu va tiko ni ya. Ei, keitou na timi ni Viti, man. Fiji Water Flying Fijians and Etienne. Tou sa na vakanamata tiko yani kina ena qito ya. Gauna mada ga qo, sa na mai coki mada na icoco ni veiqaravi Radio Bula Duavata. Ena yakavi ni veiqaravi ni dua na ka na noqu vakavinavinakataka, vakamalotaka, oya na nodatou mai veisemati tu vakavuvale mai na siga Moniti me yacova sara ga mai na siga Vakaraubuka nikua. Bula vinaka vei Johnson Oma, Kueni Cokanasiga, Naita Matakaka Johnson, hey, lei. Kemuni taucoko sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, duadua tu ga na kerekere ni Radio Bula Duavata, dua ga na like, qai wasea na nodatou veitokani me rabailevu na nodatou vuvale, me rawa ni vaka tale na mata ni nuku ni matasawa, e. Sa cava na veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, namaka mai na siga Moniti ka tu mai. Da na qai mai tavusoya tale kina na veirogo ni vumua ni macawa. Sa kalougata saka tiko oya na qaravi tavi, levu na soqo lelevu vakayacori tiko. Dua na vuli ena caregivers, na vakayacori tiko ena siga ni mataka. Na biuta vata tiko vei keda o Nick Lewenilagi. Oya mai na valenilotu mai Ravaele, San Rafael. Oya na 10 na kaloko kei na 11 ena siga ni mataka. Ena tiko tale ga ni kina na Radio Bula Duavata me na lai kauta yani vakavoleka vei kemuni na veitalanoa keirau a qai vakayacora tiko vata kei Naita Mama Kauvesi. Qo na kena se dramataki ga na veiqaravi kei na veika era vakayacora tiko. O ira na caregivers, vei ira na nodra dui qase kei na ka me ra equip-taki ira kina. Ena vuravura ni caregiving, e. Ya ni mataka, da na qai veibulagoci tiko kina so na live videos na vakau tiko mai vei kemuni. Ni mataka saka tale ga na tiko tale ga ni o Una Vunidakua mai Fairfield, ena nodratou soqo na turaga kei na marama ni yasana vakauraga o Ra, oya na Siga Vou kei Ra Fun Day, ratou vakanamata tale tiko ga na nodratou soli ni mataka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara turaga marama au vu mai na loma ni yasana vakauraga o Ra, ni dua na soqo vinaka ena siga ni mataka mai vei o kena liuliu turaga Weka Mafi, o tale ga kina vei kena dauniyau, kei ratou na kena qase, turaga Weka Banuve, na ivakatawa Banuve, kei kemudou sa qasetaki sara toka. Kila ni dua na soqo vinaka ni butukai vakaivua ni ratou na lagasere tale tiko ga kina Red Zone, Valeo Band, ena siga ni mataka. Oya, au sa vakaraitaka tiko vei kemuni na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, Ra, vakatale ga kina na Davu kei Nadroga, kei na veiyasana tale eso da lai tokona, oya na sasaga ni Siga Vou kei Ra Scholarship Fund, ena vuku ni Siga kei Ra, ena siga ni mataka mai Fairfield, na qai kauta tiko ni vakavoleka vei kemuni o Unaisi Vunidakua na kena itaba kei na vei live footage taucoko mai na vanua ena vakayacori tiko kina na soqo ya ena siga ni mataka. Vaka sa vakaraitaka, da masulaka na nodatou matatimi. E dua na qito vinaka sa ratou name-taki na nodatou matatimi. Sa sega tale ni ka, dua na ka tou na vakayacora, kunukunu ira moto biuta laivi. Tou vakarewataka na droti ni nodatou matatimi ni Viti ena nodatou motoka, nodatou vale. Vakataki ni noqu weka tiko qo na o Siteri, o Waqavatu, dua na gone lewe ni Somosomo, e cakacaka tiko qo na SFO, kevaka o na lako na nona drau ni veva. O koya na e cakacaka tiko na airport, na vanua cava ga, ena loma ni terminal, na tarmac, na sa lai vakarewataka tu ga kina na droti, na bau lako na noa, keirau baci lai dua toka ni rau video lailai, e? Oi, lai, ena vuku tiko ga ni kena tokoni tiko na noda matatimi. E le dua ga e tu ga na airport, kauta wavoki tu ga na nona droti ni qai Viti, sotava ga e dua rau taba vata, sa qai biuta tu. E nona tokona tu na noda matatimi. Mai na yasa ni waqavuka na kena ro tu na vakarau biubiu na noa, talaci tiko na nodra itokani, na nodratou lewe ni matavuvale o Siteri, Leo Vuna, Waqavatu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Loloma vakabibi vei nomu nana o Lili Waqavatu, vakatalega kina vei brother Sami mai Viti, kei keda taucoko sara dau tokona na matatimi ni Viti ena gauna ni draki vinaka, draki ca, tou na dau tokona tu ga, tou masulaki iratou na cauravou. Dina ga ni so na sega ni na vaka kina, so ra na dau tokona tu ga na matatimi ni Wallabies. Au sa kilai rau le rua tiko, ia. Drau kakua ni laurai vakaca ena siga ni mataka. Ia, sa cava tu mada ga kina na nodatou veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Me yacova na gauna da na qai mai veirogoci tale kina siga Moniti ka tu mai. A sa na veiqaravi kina vei keda o Unaisi Vunidakua. Sa maroroi saka tiko na bula kei na matavuvale. Kalougata saka tiko na mua ni macawa balavu eda vakanamata saka tiko yani kina oqo. Vakavinavinakataki ni rawa ni da mai veitokani na macawa oqo. Sa cava oya? Sa cava tale ga na Radio Bula Duavata kei na kena veiqaravi ena siga vinaka nikua. O yau Peceli Nanovo, na kenomuni dauniveiqaravi, me yacova na gauna eda na qai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce saka taumada, moce Ana Rose Hoyt. Moce, moce, moce. Moce Johnson.